صلاة وزكاة حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. لا أعبد في الكون إلا الله، ورسولي للبشر هدى. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين. صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. وأكلم ربي خمسا، أطهر بدني بالصلاة، بوضوئي، بركوعي، بخشوعي دوما ألقاه. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين. صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. وأنمي مالي بزكاتي، أطهره برضا الله، للفقراء المساكين، أعطيهم حقا لله. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. نفسي بالصوم أروضها، وبحب الله أصبرها. أتذكر إخواني الجوعى، وبجنة ربي أذكرها. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا. الحمد لله حتى يرضى. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Musiɓɓe heɗiiɓe radio Fotten Gollen, haray men salminii on nokku kala ka wonɗon. Haray en salminii jooma radio on e gollayɓe ɗoo ɓen fuu, ɓe salminaama. En weltanike Alla newnanɗo en fottugol ɗoo e oo ɗoo mimbaru men hannde. Haray hannde kadi, inchallah, ko no men fodirnoo on non, haray toɓɓere men nden ko yewteten ko fii Mawludu Nabiyyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Haray ko heɗitotoɗon ɗoo yewtereeji muuɗum, heɗen mari ɗoo Samahata Cheikh Alhaji Mouhamadou Malaaɗo Bari. Hiɗen mari ɗoo Samahata Cheikh Mouhamed Cherif Diallo. E min mo wonɗon nande hawa mun on, geɗaljo woɓɓe e mon, taalibaajo woɓɓe e mon, kañum ko Ceerno Mouhamed Doumbouya Dalaba, jibinande Kankalabe. Haray ka masinji to fii no hito amen ngon hewtira on ko banndiraawo meɗen Bunturaabi Suma. Haray inchallahu hannde ɓee ɗoo taalibaaɓe meɗen hewtuɓe ɗoo, haray hannde min tigi ko yo min heɗo ɓe. En fow heɗoɗen ɓe fii yo en faamu. Haray ɓay oo ɗoo toɓɓere fii Mawludu Nabi sallallahu alayhi wa sallam, hiɗen anndi jamaa buy no jaɓi waɗugol fii oo ɗoo Mawludu Nabi, weltagol fii jibineede Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Jamaa buy kadi no darii, no woni contre mun, no wi'i ko bid'a, ko haram. Bon, jooni non, ko honɗun fewteten e ɓee taalibaaɓe ɗoo? Ko yo ɓe ɓanginan en fii oo mawluudu, taw si no mari dalil, haray ko ɗun ɗoo fewteten e maɓɓe, haray kisan fewtinen e maɓɓe, wi'en ɓe Alhajj. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ɓee ɗoo woni Alhajji Muhammad Malaaɗo Bari. Naam. Cheikh, Samata Cheikh Muhammad Sharif Jallo. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam. Haray ko saɗi ko tooli mon e oo ɗoo nokkuure, o radio Fotten Golle. Alhamdulillah. Haray jamaa heɗitiiɓe oo ɗoo radio on, haray hiɓe fodanoo, miɗo fodunoo ɓe hannde kadi en fottay ɗoo, inchallahu, yewten ndee toɓɓere fii mawludu Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Inchallah. Haray mi fewtinay kisan yewtere nden e Alhaj Muhammad Malaaɗo Bari, ɓayru hannde yewtere nden ko onon jogii. Min na Alhajji Muhammad Malaaɗo Bari, on nanii ko men noddiri on kon, on nanii ko yewtetee kon ɗoo. Miɗo lanndoo on, ma hukmul ihtifal bi mawlidin nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam? Haray ko ɗoo wonɗe ƴettude yewtere nden. Shukran. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حق حمده. الحمد لله حمدا كثيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك ورسولك سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. عدد خلقك ورضا نفسك وزينة عرشك ومداد كلماتك. صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا وتجعلنا بها من أهل شفاعته وفي جواره وتحت لوائه، لواء الحمد مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. أما بعد، إخوة الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wa aleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haray Ceerno Dumbuya, ɓaawo e yettude Allah e neema Lislaam mo Allah neemini e me'en. Naam. Juulen e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Naam. Mo Allah waɗi yupporde yurmeende makko nden e tagoore nden. Naam. Hiɗen jarna kala jentitiiɓe en e hoore oo ɗoo mimbar. Naam. Kono ɓurtinirten jarnoore wernuɓe en e hoore oo mimbaru ɗoo. Naam. Waɗi mo fii ka yimɓe faamata diina mum. Naam. Sabu no woodunoo piiji buy ko waɗetee tawa addanay ɓe goɗɗum go'o. Naam. Maadaaji aduna, kono ɓe wakkilii ɓe waɗi oo ɗoo saa'i. Naam. Ɓe okki mo fii jibineede Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Naam. Oo mo ɓe okki sabu jibineede mum, hiɗen tori Allah, ɓe wonɓe sabu ɗum, yo Allah waɗoy ɓe ley darapoo Nelaaɗo Allah. O waɗa ɓe kawtal Nelaaɗo sabu ɓe yiɗii Nelaaɗo Allah. Amiin. Min anndi non alaa ko goɗɗo kawtiroyta Nelaaɗo Allah ñande darngal. Naam. Ɓuri yiɗugol mo. Naam. Inchallah. Hiɗen tori Allah, ta Allah ɗaw en enen e maɓɓe ndin ɗon mbarjaari, Amiin. e ngal ɗon wondigal, e ngal ɗon geɓal, e on ɗon darja. Amiin. Haray si wonii ndu lewru ɗoo ndu hewtiti jibineede Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, no wi'irɗen non en maraa yewtere go'o yewteteende, Naam. hara naa fii Nelaaɗo Allah. Ndelle. Ɗum ɗon en ƴettiino ɗum e mawɓe me'en Fuuta, haa no ƴettiroyɗen e duɗe ɗe janngoyɗen e mum Égypte. Naam. Wano menen Jaami'atul Azhar, si wonii ndu lewru hewti, Naam. haa ndu feƴƴa. Azhar ko ñande o ñande ceernoojo goo aray ko fii Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Alhamdulillah. Haray kono e nder ɗum ɗon, hiɗon anndi julɓe ɓen kala ko wonaa waɗeede, Naam. Toujours heɓoto ton man shazza. Naam. On faamii ne? Naam, seluɓe. Seluɓe. Naam. On faamii ne? Allah daalanii ɗon e Qur'aan o inni, "ولا يزالون مختلفين." Heɓoto woɓɓe goo ton sortiiɓe e nder affaire on. Naam. Si tawii naa ɗum fii waɗude mawlidu, Naam. ɗum ɗon ko ما أجمع عليه الأمة. Naam. Mofte ɗen no fottani ɗum ɗon. Naam. Hiɗon anndi مصادر التشريع, ko ɓe wi'i en ko الكتاب, Naam. والسنة, Naam. والإجماع. Naam. Ijma on no tawaa ka مصادر التشريع. Naam. Yaani, Nelaaɗo no maaki e hadiise, "ما استحسنه Naam. المسلمون, Naam. فهو حسن عند الله." Wallahi, naam. Si julɓe ɓen fow ɓe fottanii goɗɗum, ɓe wi'i, "Ha, ɗum ɗoo dey no labaa," haray ɗum moƴƴii ka Allah. Naam. Wano julɓe ɓen hawtinoo ɓe fotti ɓen nene mooɓen nde Qur'aanaare winden nde. Naam. E fottani ɓe wi'i winden oo hadiise Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Naam. E yilti ɓe fottani, jooni yo ndaarane fii ɓe anndaa luga Aarabu, no waɗirane, no ɓe janngirane luga Aarabu on, haa tawa ɓe waawi janngude Qur'aana on, hara masal bee ɓe anndi ka woni. Naam. Ɗum ɗon fow tawi fewndo Nelaaɗo Allah ɗum alaa. Naam. On faamii ne? Tawi ɗum no labaa, no moƴƴani diina kan, julɓe ɓen fotti moodi ɗum ɗoo koko moƴƴi. Naam. Ɓe jaɓi. Naam. Julɓe ɓen fottani wano waɗugol soorooru e jaami'u. Naam. Ɗum ko église ji ɗin marnoo. Ko fewndo julɓe ɓen udditoyi Espagne. Tawi wonde ɗawoo dow ton tappa tallirru ndun. Naam. Tawi saare nden fow nanay. Ɓe inni waɗanen juulirɗe ɗen soorooru. Naam. Si salli ƴawi dow ton o noddini saare nden fow nanay. Ajma al muslimuna ala zalika. Julɓe ɓen fow fottani ɗum hannde juulirde nde mara sooro darnetaake. Naam. Hi? Naam. Ko non kadi julɓe ɓen fow fottirani e nder peyiiji anna ɗin fof kadi kala ka julɓe woni, mawlidi waɗete. Naam. Si wonaa ko hewtiti sakkitorun ɗo, naam, ka asrul akhir ɗo, naam, fedde goo sorti wi'i mawlidi waɗetaake. Naam. Ɗon non Nelaaɗo ko maaki man sazza sazza ila naar. Enen haaju men alaa e ko goɗɗo sorti e haqiiqa, ko enen ko haaju men woni ko honto haqiiqa on woni. Al hikmata dallatul mu'min, ayna ma wajadaha akhazaha. Akhazaha. Haray fii mawlid, naam, ɗum no fellita Qur'aana, no sembini ɗum, no tindini en e ɗum, sunna Nelaaɗo Allah no tindini en e ɗum. Alhamdulillah. Te yiltike aaya Allah daali ba'da, a'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Laqad manna Allahu alal mu'minina, naam, idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi, naam, wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata. Naam. He? Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Naam. Allah ko waɗiri imtinaano e ɓee ɗoo julɓe, naam, naa fii ko o wenngi kammuuli. Naa ko o acciti di'e, baharuuji. Naam. Naa ko o okkori ɓe, ɓe ñaami haa ɓe yari. Naam. Naa ɗum ɗon fow, naa ɗum ɗoo, naa ɗum ɗoo. Ko o Allah waɗiri imtinaano e hoore gomɗinɓe ɓen, alal mu'miniina goy o wi'i. Naam. Allah wi'i, aali laqad manna Allahu alal muslimiina, ko alal mu'miniina. Wallahi. Aw alan naas. Aw alan naasi. Ko alal mu'miniina, Allah wo mi moƴƴike e mu'mini en. Naam. Saanga mi nuli Muhammadu e maɓɓe. Sallallahu alayhi wa sallam. Sa wattanii ɗoo aaya on ko o sappi taw ko jibineede Nelaaɗo Allah. O yilti o sappi fii Qur'aana. Naam. O sappoyi fii sunna Nelaaɗo Allah. Naam. Honto aaya on? Ndaaree mo. Laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'atha fihim. Nde o nuli e maɓɓe rasulan minhum. O wowli fii Nelaaɗo Allah taw. Naam. So wattoy ɗon non, naam, yatlu alayhim ayati, o wowli fii Qur'aana. Naam. Holli ni'matu ijaad rasulillahi wa mawlidihi, naam, a'zamu min kulli ni'ma. Naam. Wallahi. Hatta fi muqabili al-Qur'ani, wa fi muqabili as-salawati, wa fi muqabili kulli shay, naam, ni'matu wujudi rasulillahi a'zam. Naam. Wallahi. Allah ko ɗum attori yewtude ɗoo. Naam. Laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum. O hikkiti ɗon neema ɗiɗaɓo on, yatlu alayhim ayati. Naam. Ɗoo sappi Qur'aana, wonde ko neema ɗiɗaɓo on mo moƴƴori e maɓɓe. Neema tataɓo on, wa yuzakkihim. Ko wiyetee tazkiya ɗum ɗoo, eɗen anndi ko ɗum ɗoo ko sunna Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Naam. On faamii ne? Faama. O watti neema tataɓo on, wa yu'allimuhumul kitaaba. Naam. Ta'limul Qur'aani, ɗaa ko okkeede nde on, nde jippoo nde woodee. Mais waɗude ɗuɗe on janna nde wi'a ko nen nde janngirtee. Naam. Jannugol nde on, ɗum kay ko neema go'o. Naam. Allah wowli ɗum, Allah wi'i non hari ɓee ko e majjere moolnaande ɓe woni. Ɗoo ndaaren, sen ndaari aya Qur'aana on, ko o atti wowlude neemaaji ɗin fop. Ko o neemini kon e men, ko woni numéro 1, ko woodeede Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Naam. Jooni si Allah wowlanii en on neema ɗon, aaya goo aray firtana en fii muqaabili haadihi ni'ma ko honɗum waɗeten. Naam. Oo neema ɗoo ko honno jaɓɓorten mo, ko honno jogorten mo. Naam. Allah daalani en e aaya to o inni, "Fa amma bi ni'mati rabbika." Fa haddis. Aw amma bi ni'mati rabbika ko honɗum? Fa haddis. Yewtu. Si wowlir neema on ka. Wallahi. Ko yaa fellito mo wowlana yimɓe ɓen Allah no moƴƴi e an ɗum. Allahu akbar. Inna Allaha yuhibbu idha an'ama ala abdihi an yura asaru ni'ma. Allah no yiɗi so o neemini jiyaaɗo, yo jiyaaɗo batte neema Allah on yo feeñi e makko. Yo feeñi e makko. Naam. Jooni non Allah wi'i neema ko o neemini on kon fof ko okkugol en Nelaaɗo Allah ɓuri mawnude. Bi shahadatil Qur'ani. Qur'aana seeditanii en ɗum. Naam. O wi'i en kala neema mo o neemini en, o yamiri Nelaaɗo Allah, o yamiri en e yamirde Nelaaɗo Allah, wonde neema mo o neemini en mo woyi en wowlir on neema yettiren mo mo. Jooni ko honno yettirten neema okkeede Nelaaɗo Allah? Si tawii hewtitii ñalaande nde Nelaaɗo Allah jibinaa, enen fof en naatii ka cuuɗi, en waalike, en ɗaanike, en memminaali hay huunde. Hay si ko ɓikkun men enen heɓuɗen, kun en anndaa si wonay julɗo maa si wonay keefeero maa si nafay maa si nafataa. Naam. Si en heɓanaama kun, en hollitay gorol e deyol, e njaatigiiɓe e gollideteeɓe, fof holliten ɓe mooɓondira, ɓe ara. Mo fottuɗaa o haray ɗa jalana mo, on tigi no jalano ma, yo Allah wurnu barkina, hiɗa welti. Naam. Ko honno waɗirta ɗum fii ɓikkun maa kun o anndaa masiiru mum? Allahu akbar. Mo annduɗaa si tawii an woo kun ɓikkun maa woo, si on iwtiraali ɓaawo oo ɗoo mawluudu, ɓaawo oo jibinaaɗo ɗoo Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, haray on fof nafa alaa ko woodano ɗon. Haray nafa alaa ko woodayno ɗon. Parce que keefeero wi'ay ka darngal, "Ya laytani kuntu turaba." Naam. Hi? Naam. Baada o wi'i, "Ya laytani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila." Naam. O aroyay ka suuratul Layli ga o inna, "Ya laytani kuntu turaba." E hay mi wonti mbulmbuldi. Hay mi wonti mbulmbuldi jaka si mi jokkaano Muhammadu, hara miɗo wontayno, mi wonayno e jaka mbulmbuldi, hara neene an heɓaano lan. Allah. No ɓurannoomi. Ma awa ɗoo si Allah no jaɓayno wattayno lan mbulmbuldi, hara mi lannditaaka fii fus. Fii honɗum? Parce que o jaɓaali Nelaaɗo Allah. O jaɓaali Nelaaɗo Allah. On jaɓaali Nelaaɗo Allah. Donc ko woodeede Nelaaɗo Allah on ɗoo, ko ɗum woni neema on. Sa weltori fii ɓiɗɗo ma, ma goɗɗum go'o, naam, a ɓurni e hoore woodeede Nelaaɗo Allah, haray ko majjere ma waɗirɗaa ɗum. Idan Qur'aana on wi'i, "Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis", fa haddis on. Naam. Ko ñande Nelaaɗo Allah jibinaa. Naam. Ko en mooɓindiri yimɓe ɓen. Naam. Yewten siira maɓɓe on. Naam. Yewten geɓe maɓɓe moƴƴuɗe ɗen ɗe fof pet. Naam. Geɓe maɓɓe ɗen fof ko moƴƴuɗe. Naam. Ɓanginanen Nelaaɗo, yimɓe ɓen fii Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Naam. Anndinen ɗum kay, jannginen ɗum kay ɓiɓɓe men ɓen. Naam. On faamii ne? On faamii ne? "Allimu awlaadakum hubba Muhammadin wa ali." Wallahi. Jannee ɓiɓɓe mon ɓen yiɗugol Muhammadu e ɓeynguure mun nden. Ɓikkoy ko honno jannirtee? Ko ɗum ɓikkoy ko e nder mooɓondiral e welo welo jannetee. Naam. Naa e nder wojjino gite. Wallahi. Sa mooɓindiri ɓikkoy koy fof, ɗo a waɗi microji, a addi, a waɗi gimi ka Nelaaɗo Allah mantetee. Naam. A tawa ɓikkoy koy fof no weltii. Naam. Koy hunjoto gimi ɗin. Wowla siira Nelaaɗo Allah on. Hiɗa waawi kay wowlude ɗon siira Nelaaɗo Allah gila ñande o jibina haa ñande o feƴƴini. Paykoy koy, koy enregistra fof. Naam. Hannde paykoy men koy, koy naata e filmu. Koy gayna, koy yalta, koy fuɗɗo filmu on, koy raconta gila ka filmu on fuɗɗi haa o yaltoyi. Naam. Fii honɗum en waɗanta ɓe filmu Nelaaɗo Allah? Ko ɗum haani. Ko ɗum haannoo waɗde. Ko ɗum haani. Ndu lewru ɗoo ko ɗum duwaa organisaade, naa daragol wi'a, awa nden ñande on mo kala yo heƴu e suudu mum. Naam. A sikkay ko nden ñande woni musiiba mawɗo on ka hoore leydi ɗoo. Allahu akbar. Allahu akbar. A sikkay ko nden ñande woni musiiba mawɗo on. Ɓen ɗon ko wi'i, naam, c'est-à-dire anndi so goɗɗo heɓi musiiba o sokitoto. Naam. Sona on, sunu on ka. Naam. Ɓee ɗoo ko wi'i ñande Nelaaɗo Allah jibini on fof heƴee ka cuuɗi. Ko ɗum woni tanaari. Tanaari, ko nden ñande haray kamɓe taamatul kubra maɓɓe on woni haray. Allahu akbar. Enen wi'uɗen, ko nden ñande woni iidi men on. Allahu akbar. Nden ñande ko yo en yaltu, ko yo en welto, ko yo ɓiɓɓe men welto, ko yo jaatigiiɓe men welto, ko yo fof welto sabu jibineede Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Naam. On geni kene. Naam. Donc ɗum ɗoo ko hella ka Qur'aana. Naam. Aayeeje Qur'aana dolle no ari tindini wonde ko e mawludu waɗe. Naam. Aaya Qur'aana goo ari, sifanii en ko honno Annabi Muusaa jibiniraa. Naam. Aaya Qur'aana goo ari, sifanii en honno Neene Mariyama jibiniraa. Naam. Aaya Qur'aana goo ari, sifanii en ko honno Annabi Iisaa jibiniraa. Naam. On geni kene, ko fii honɗum Qur'aana sifantoo en fii jibineede ɓen? Ko fii haa annden si Alla yewti en fii jibineede ɓen, ko wonde Muhammadu kay no haanaa yewteede fii jibineede mum. Si tawno, law kaana hunaaka kitaabun ba'da al-Qur'aani aw nabiyyun ba'da Muhammadin, lahtafala bi mawlidihi, naam, wala zakara kitaabuhu an mawlidi Muhammadin. Naam. Si tawno deftere goo arayno ɓaawo Nelaaɗo Allah, ma annabaajo go'o, no Qur'aana wowliri non fii jibineede Iisaa e Muusaa e Mariyam, naam, e luttuɓe ɓen e Yahaya, naam, si nden deftere kay ari non, nde wowlayno fii jibineede Muhammad. Naam. Ko ɗum waɗi aaya Qur'aana on, Qur'aana on, hiɗon anndi ko piiji tati woni ton, ko tawhiid, e ko wi'etee kon sari'a, e taariika. Taariika on ko yewtugol fii moƴƴuɓe e bonɓe. Naam. Ko moƴƴuɓe ɓen, so a yi'i ko ɓe waɗnoo kon, taariika maɓɓe, so a janngi ko yaa ñenti. Ko yaa wakkilo an kadi. Ko yaa ñenti, ko ɗum woni important janngol taariika moƴƴuɓe ɓen. So a yi'i taariika bonɓe ɓen, anndi ko ni Allah waɗirnoo ɓe, ko ni kamɓe kay ɓe waɗirnoo, pottotoɗaa. Naam. Donc, si Allah yewti en fii taariika jibineede Muusaa e Iisaa e Yahaya, ko janni en ko wonde enen kay ko e wowlu fii siira jibineede Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, naam, tentini ñande jibineede maɓɓe. Alhamdulillah. Ɗo ɗe aayeeje ɗo, si en arii ɗo, en taway tan on permetata en jokkitude ɗee ɗoo ngal bee firen ko honno woniri. Kono, naam, almuhimmu, naam, al ma'na al ijmali, firo ngon fow, naam, ko faandaare nden ko wonde fii Nelaaɗo Allah ko yo wurnite jibineede maɓɓe. Naam. Si en arii ka sunna nabawiyya, aren ka sunna kadi. Naam. Ɓaa woɓɓe no wi'ude mara dalil. Ɓe annda hannde, a jooni enen sappano ɗen ɓe dalilji ɗin. Naam. Parce que en anndi hay Qur'aana o, Allah wi'i, "Rubba qaari'il Qur'aani wal Qur'aanu yal'anuhu." Wallahi. Ulamaa'ul fiqh wi'i, "Rubba haamilu fiqhin, naam, ila man huwa afqahu minhu." Wallahi. Holli wonde jagaari kanko no woodi ko o faamaali ton. Few. Donc, si tawii ɓe janngi ɗe hadiisa, woodi ko ɓe faamaali, enen sappano ɗen, ɓe woodi ko Allah faamini en e majje. Naam. Ka sunna, si en arii, ɓen akhraja al imaamu Muslim fi sahihihi an Abi Qatada anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, naam, su'ila an sawmi yawmil isnayni fa qala zaka yawmun wulidtu fihi wa fihi unzila alayya. Naam. Oo ɗoo ko Imam Muslim filli ka juzu ɗiɗaɓo, page 819. Naam. Imam Muslim. Naam. En anndi Nelaaɗo Allah, enen Nelaaɗo, meɗen yahida hebbina hoorugol tenen. Ko honɗum woni gunndoo on e ɗum? Naam. Nelaaɗo maaki, "E, ta o yejjitu ko nden ñande mi jibinaa." Ko honno faaliraɗo yo Nelaaɗo Allah honno wano waɗu anniversaire jibineede maɓɓe on? Ko honno faalɗa yo ɓe waɗir? Hara naani. Nelaaɗo Allah, ko anndiraaɗo waɗirde anniversaire juulugol maa hoorugol. Naam. Ko ɗum waɗi ɓe waɗi ka sunna maɓɓe raka'atay sukur. Naam. Si Nelaaɗo Allah, si ɓe weltike, ɓe fof, ɓe suuyay kisan ɓe sujja darɗe ɗiɗi. Naam. On faamii ne? Si ɓe heɓii kay sunugo, ɓe suuyay kisan ɓe juula darɗe ɗiɗi. Naam. Kamɓe ko non ɓe anndira. Maa ɗum ɓe hoora. Naam. On yaali wano ka Annabi Muusaa, ɗa ka Allah walno Annabi Muusaa e Fir'awna. Alyahuudu ari ɓe hoorude. Nelaaɗo Allah lanndi ɓe ko fiyande ɓen ni, "Hee, ko nden ñande Allah menen jonni men neema mawɗo on." Naa ɗum Bani Isra'iila mulayno few, ko nden ñande Fir'awna mulayno Bani Isra'iila. Naam. Harayno, no wayo ko Nelaaɗo maaki, "In tuhlaka haadihi al-isaaba falan tu'bada ba'da dhaalika al-yawm." Allah, si tawii ngal kun dentun an ɗo, ɓee ɗo, si ɗii bandiiji a ciiw mulii ɓee ɗo, haray a maraa rewoma ka hoore leydi ɗo. Si tawno Allah kay accituno Fir'awna e Bani Isra'iila, o rewetanooke haray ka ɓaawo leydi ɗon. Naam. Ko ɗum woni maanaa on. Allah nden ñande interveni kanko tigi, o immini baharu makko on interveni, dandi Bani Isra'iila. Bani Isra'iila tawi hitaande weete nden ñalaande hewtiti, ko bee ɓe weltanoo ɗum Allah. Ɓe hoora, ɓe wewla, ɓe ñammina, ɓe ɗumanno, ɓe weltanoo Allah ko Allah waɗani ɓe kon. Nelaaɗo lanndi ɓe ko fii on, ɓe inni ko fii ɗum. Nelaaɗo maaki, "Nahnu ahaqqu bi Muusa, menen ɓuri hanndude e Muusa weltaade ko Allah dandunoo mo kon." Naam. Jooni non dandeede Muusa jibineede Nelaaɗo Allah no eɓɓondira. Eɓɓondirta. E si tawi Allah newini, Nelaaɗo Allah waɗi sunna hoorugol fii neema ɓurɗo aqallu daraja, ɓurɗo on fanɗude daraja. Naam. Ko honɗum fii wi'uɗaa fii a'zami ni'ima? Neema ɓurɗo on mawnude, on kan ko honɗum waɗete, on ko yo waalane ka cuuɗi, o deƴƴitee? La. E ɗo faamiri ni sunna on haray, si tawi ko non faamirɗen sunna haray faamaaki. Nelaaɗo Allah ɗo ɓe lanndi mo, inni ko fii honɗum hooranta tenen, o inni ko nden ñande mi jibi. Ndaare sunna on kadi, ndaare hadiis on. Nelaaɗo no waawnoo maakude, "Yawmun unzila alayya wa fiihi wulidtu." Naam. Alaa ko bonnata. Nelaaɗo attora taw jippineede wahayu on e maɓɓe, nuleede maɓɓe nden. Ɓen na ko nden ñande mi nulaa, ko nden ñande kay non mi jibinaa. Ɓe sakkitora ɗum ɗa, ɓaa ɗum ɗon haray ko ɗum ɗon woni daraja saaniya. Kono Nelaaɗo Allah tigi ɓe place jibineede maɓɓe on numéro 1 ka hadiise. Naam. "Yawmun wulidtu fiihi." Naam. Ko nden ñande mi jibinaa. Naam. Jibineede maɓɓe on e jaka, a'zamu ni'ima. Wano Qur'aana on kay, ko ɗum waɗi Qur'aana e sunna luutondirta. Naam. Si tawi ko sunna Nelaaɗo. Ndaare aaya Qur'aana on to. Ko ɗum. "Laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan minhum." Allah wowltaw non, o wowloy non fii aayeeje ɗen. Anndi ɗon ko fii Nelaaɗo Allah aaya on accori. Naam. On faamii ne? Naam. Ɗo kadi hadiise on ari, Nelaaɗo maaki, "Yawmun wulidtu fiihi." Ɓe attori jibineede maɓɓe on, sabu ko ɗon woni base ni'ima on. Fulɓe wi'e Pular, ta gooto annditu ka yani, yejjita ka feggi. Feggande ɗen addi yanal. Ko feggande addi yanal. Naam. A faamii ne, nuleede Muhammadu ko jibineede makko woodaa taw. Naam. On faamii ne, ɓe fuɗɗo ɗum ka hadiis. Naam. Donc, Nelaaɗo, oɗo ko hadiise selluɗo, mo ɓe fottani e mazhabu ahli sunna, e deftere Muslim o, wonde nde ɗo ko tawaande ɓurde sellude e defte mazhab ahli sunna. Naam. Eɗen faamude ko fii seede ko mawningol nde nden ñalaande. Naam. Ko ɗum waɗi ɓe maaki ko e nden mi jibina. Ko e nden, awa. Ɓay wi'aaka jooni wonɗo wo, wonɗo ñalaande nde o jibinaa nden ko yo hooru nde. Awa gasi ko holli nde ɗo ko mawninteende. Ko nde no ko mawninteende. Nenen ko e nden mi jibina. Alhamdulillah. C'est-à-dire ɓe yeesoto woni marɓe haqqille ɓen, awa nde ɗo ñalaande. Naam. Ɓenni fallabibu bil isarati yafhamu. Neɗɗo marɗo haqqille, a joopo, a sakkoto tun o faama. O faamay ɗon tilan. Amma al abdu fayudrabu bil asa. Wallahi. Ko ma weduru ndu. A faami ne no woodi woɓɓe sina undugal ngal adduɗaa ɓe faamata. Wallahi. Fiyamo ka hoore, walla ko honɗum wi'amo ko fii huunde kaari. Naam. Nden ɗon kay sappoɗaa. Ok. On faami ne. Naam. Hadiisi ɗiɗaɓo on. Hadiisi oo ɗoo taho, oo hadiisi ɗoo tigi en aray, ɓe wi'i cernoojo mawɗo ka lislaam ɗoo, wa qad istadalla Ibnu Hajar al Asqalani bi hadha al hadis ala masru'iyati al ihtifali bil mawlidi an nabawi, ala ma naqalahu al Hafiz as-Suyuti e deftere makko nden Al Hawi lil Fatawa, juzu arano, page 996. Naam. Oo ɗoo Ibn Hajar al Asqalani ko tawaaɗo e cernoojo mawɓe mo annduɗaa ka monde islamique ɗoo. Hay wi'uɓe ɓe mi waɗataa kañum mawlidi. Ko cerno maɓɓe mawɗo ko ɓe ɗowitorta e piiji maɓɓe ɓurɗi heewude ɗin. Wallahi. Afa tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Haana. On ɗoo hiɗon hooli cerno ɗoo, on hoolaaki mo ɗaa. Onon on ɗo waawi senndude cernoojo gooto, hooloɗon feccere makko. Ndeya feccere hutoɗon. Fama jaza'u man yaf'al zalika illa khizyun. Awa gasi. Fil hayati dunya. Enen en maraati ga ɓen cernooɓe ka men ga. Naam. Si men hooloto cerno, men hooloto mo. Si men hutoto mo, men hutoto mo. Fiw. Ko kamɓe tun waawi senndude cernoojo maɓɓe on. Ɓe inna ngoo senngo ɗoo meɗen hooli cerno amen. Ngoo senngo ɗoo meɗen hutii mo. Parce que Ibn Hajar al Asqalani o dallinori hadiis on, o inni ɗum ɗoo no holli ko yo mawluudu waɗe. E hoore hiɓe jaɓani Ibnu Hajar al-Asqalani dongal e mas'alaaji. Wallahi. Kono ɗo ɓe salii cutti. Few. Ko ɗum woni hella ngo senngo ɗo, ɗo ɓe hoolaaki Ibnu Hajar. Naam. On anndi ko ni ɓe yuwirta ceernooɓe ɓen seeɗa, ɓe ɗuyta darajaaji maɓɓe ɗin. Kamɓe tigi hara ɓe anndaa ko woni. Naam. Donc, kanko Ibnu Hajar o wi'i, Naam. O inni wo, "Fa yustafadu fi'lu shukri lillahi ala ma manna bihi fi yawmin mu'ayyanin min isda'i ni'matin aw daf'i niqmatin, wa yu'adu zalika nazra zalika al-yawmi min kulli sana." O wi'i, si Alla waɗani yimɓe neema moolanaaɗo, hiɓe haani jarnude Alla fii on neema moolanaaɗo toɗɗaaɗo mo Alla waɗani ɓe. Naam. Maa ɗun si Alla ittanii ɓe, duñanii ɓe lorra, wano o duñiri Fir'awna e hoore Bani Isra'iila. O wi'i, ngal ñallal ɗon, ngal Alla waɗi neema, wano jibineede Nelaaɗo Alla. Naam. Maa ngal ɗaa ñallal, ngal Alla duñi lorra, wano o duñiri Fir'awna e hoore Bani Isra'iila. Naam. Nde ngal hewtiti won, julɓe ɓen no haanaa jarnude Alla e ngal ñallal kala hitaande. On faamii ne, ngal ɗon, ko ngal annde ko ngal woni, "Fa zakkirhum bi ayyaamillah." Naam. Ɗum ɗon ko ñalɗi Alla, nde ɗi hewtitoo yimɓe ɓen yo noddite ɓe anndintine ñalɗi Alla ɗin non. Naam. O inni, "Wa shukru lillahi non yahsulu bi anwa'il ibada, ka sujudi, wa siyami, wa sadaqati, wa tilawati. Wa ayyu ni'matin a'zamu min an-ni'mati allati baraza fiha an-nabiyyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ar-rahmatu lil alamina fi dhalika al-yawm." Allah. O wi'i kanko Ibn Hajar al-Asqalani, o wi'i jarnugol Alla fii neema mo o neemini e jiyaaɗo, Naam. hiɗa waawi sujjande mo, hiɗa waawi mo hoorande, Naam. hiɗa waawi ittude sadaka, hiɗa waawi janngude Qur'aana. Naam. Ko siga ɗii ɗoo waɗetee. Jooni non enen ka mawludu, ko honɗun waɗetee hara naa ɗun? Enen hiɗen hawtindiri ɗun ɗoo fof ka jibineede Nelaaɗo Alla. Few. Juulete, yimɓe ɓen aray naafa. Naam. On faamii ne? Woɓɓe dongal hooray ñande jibineede makko oo ɗoo. Naam. Heewuɓe kay dépensay hirta na'i. Naam. On faamii ne? Ñammina miskiine defee. Naam. Siga mi nana ñanden ustaajo goo no wole, o inni, "Hee, ko gerɗen fii o mawludu o, ɗum ɓe yahay parce que na'i hirtete, Naam. ñaameten ton fii ñaami on woni waɗde." Ko ɗum woɓɓe On faamii ne kam? Wo ko ñaamir ɗum. Wo ko ñaamir ɗum. Wo ko ñaamir ɗum. O faamii ne, wo ko ñaamir ɗum. Na'am, menen men ñaamiray sabu yiɗugol Nelaaɗo Alla, men yarira sabu yiɗugol Nelaaɗo Alla. Naam. Men nanda e ñaamiroowo coggu añingol yimɓe Nelaaɗo Alla. Few. Yarira coggu yo añi yimɓe Nelaaɗo Alla. No woodi woɓɓe wonaaɓe yoɓeede ɗoo dollar Lagine ɗoo. Naam. Fii yo ɓe aru ɓe ñifa fii mawlidu. Naam. Ɓen ko ɓe woni ko ñaamude ndiyam maɓɓe ɗan, e ñaametee maɓɓe on, e ɓornande maɓɓe nden, e cuuɗi maɓɓe ɗin, e ɓeynguuli maɓɓe ɗin, e ɓiɓɓe maɓɓe ɓen fow, ko njoddi yo ɓe añi yimɓe Nelaaɗo Alla e ɓeynguure mum. Naam. Ɓe tawoyay mo ɗon. Inchallah. Ɓe taway mo. Yawma tubula sarair, fama lahu min quwwatin wala nasir. Anndoyto. Naam. Anndoyto. Ɓay fof. Naam. Ɓe ka ɓe pelletti ɗum. Kanko Ibn Hajar al-Asqalani o wi'i, Naam. ni'ima jibineede Nelaaɗo Alla feeñude makko, o wi'i neema hay gooto heɓaaki ɓurɗo on ɗon neema ka hoore leydi ɗoo. Naam. Sen feƴƴii ɗon, ɗoo en heɓii hadiiseeje ɗiɗi Naam. fillaaɗe ɗoo, Naam. ɗe annduɗaa ko hadiiseeje ƴettaaɗe ka sihaahu defte ɗe hooliɗen ɗen. Inchallah. Haray, musidɓe, haray ko radio Fotten Gollen woni ko heɗiɗon ɗoo, 102.9. Haray ko Samahat Cheikh Alhaji Mouhammad Malaaɗo Bari woni waɗande en oo maaku ko wonɗon gelaade ɗoo. Fii oo ɗoo Mawludu Nabi sallallahu alayhi wa sallam, ko dalilji mun ɗi faalaɗen, ko ɗum waɗi si ɗen lanndaade ɓe, ko honɗum woni dalilji ɗin, ko ɗi woni nden ɓen wonɗen nande ɗoo, ko en heɗo fii en faamu. Naam. Naam, Alhaji. Hadiisi ɗiɗaɓo on, woɓɓe wi'ay, "O, jooni a mawludu on, awa hay no ɗum anni kono Nelaaɗo Alla waɗaali." En gaynii hadiisu Muslim on to lanni fennude ɓe ɗon. Ɓaa Nelaaɗo hoori, o wi'i ko fii ko ɓaa ko nden ñande o jibina. En anndi o waɗi, o waɗiri anniversaire makko e kanko e méthode makko on, kanko e manière makko on. O waɗi, o holli kay ko yo waɗe. Holli no hitti. O holli no hitti, ñalaande holli no nde hitti. Qur'aana on kay holli en ko ñalaande hittunde. Jibineede makko. Alhaji men jarni on tini, o anndintini ɗon no ɗo si sa wiigol wondema Nelaaɗo waɗaali, mi anndita ɗo aaya Qur'aan. Naam. Ka Allahu daali, "Wa ma aataakumu rasulu fakhuzuhu, wa ma nahaakum anhu fantahu." Naam. Wa lam yaqul wa ma tarakahu fantahu. Ma fantahu fa fatruku. Ɗum ɗon sen naatoy ka dambugal usul, hiɓe yahoy ton. Naam. Ngal dambugal ton hella ka usul. Naam. Wonde ma hukumu ma tarakahu rasulu. Ma hukumu ma tarakahu. Naam. Ulama en fotaali wonde ɓe inni ɗum koko harmi. Wiigol tun o waɗaali. Naam, o faamii ne, ngal dambugal sen yahanii ngal. En taway piiji buy no ton no woodi Nelaaɗo Alla, hay ɓe accay goɗɗum ngoo tawa ko khawfan min fitina arooɓe ɓaawo fii ta ɓe heɓu goɗɗum. Wano Nelaaɗo Alla, ɓe faalano sansude suudu Kaaba no ndu darnoraa ni. Few. Ɓe neetinene ayata ɗo naaki, "Lawla hadasatu qawmika fil islami La banaytul bayta ala asasi Ibrahima. Naam. Ko mi huli ko ɓaa yimɓe ɓen taw ko neeɓaali ka naati l'islam. Si mi naati jooni e liɓugol ndu suudu Kaaba ɗoo, darna ndu e fondation mo Ibrahima wannoo on. Gasa woɓɓe murta. Ɓe yimɓe ɗoo woɓɓe wi'ay, "He, Muhammadu huɗɗi en naatude ɗoo e dérapage molnaani. Anndi na affaire diina nii wonɗen," ɓe murta ɓe yalta. Ɓen kanko woni créé. E si tawii non haa ɗum créé problème, miijiɗaa kon ɗum si Nelaaɗo mooɓindirno ɓe awa, siga ɓen yimɓe hulanaaɓe, o mooɓindir siga ɓen o inni hannde aree weltoɗon ko mi jibinaa kon. Aray no gasi. Ɓen ɗon haray no heɓiino ko wutta faabe. Hay mokoba, mokoba e mokoba me'en. Naam. Taho, waawataa waɗde ɗum. Ok. E enen koni goɗɗo waawataa tellida, parce que enen ɗoo, mokoba. Goonga mi nani farbaajo goo no wi'a, o inni mokoba ko waawani hoore mum. Naam. Ko weetugol bimbi subaka immo law e 4 heures salligo yaha ka juulirde juula arta ka mun jooɗo. Wallahi. Kono waawataa hoore makko fewtude hoore makko ko o mari teddungal o wi'a on mbelkee jam. O yettitoo. Ko ɓe goɗɗo waɗanta mo ɗum. No selli. On geli kene. Naam. Naam. Kadi, naam, no on yaafoto gokku. Bismillah. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, naam, wonaa méthode maɓɓe no mooɓindirgol yimɓe ɓe ina weltee fiyam. Ko enen neldaa Nelaaɗo. Ko Allah wi'i ko rahmatan lil alamin. Aywa. Si tawii enen neldaaɓe yurmeende ɓen, ko enen anndi si en weltoray nde, e si en weltortaa nde. Na kanko, kanko, na kanko. Ko neldaari ndin weltoto ka ko neldaaɗo on? Ko neldaaɗo on weltoto. Wala, ko enen anndi si weltoto. Jooni non enen neldaaɓe Nelaaɗo on, en weltoto. Inchallah. Ɓe weltoraali Nelaaɗo on, anndi na kamɓe o neldaa. Sabu neldaaɓe hittaali ɓe. Na kamɓe neldaa. Na kamɓe neldaa. Kono, yani, na ɓe ahlu mum. Na ɓe ahlu. Ko enen neldaa. Naam. Si min mi neldi on, on Alaaji Malaaɗo. Naam. Ko ko mi neldi, ko dammal ko mi addani ko welto ka ko non. Wallahi ko ko min weltoto, min an neldaaɗo on. Dammal ko no jokki haaju kon, kon ko maafi si ko. Ko enen anndi si weltoray neldaari ndin, naam, e si weltotaako. Si en wi'i neldaari ndin hittaa. Naam. Pilaasi ɗum no ɗon. Si tawii ɗon ko goonga fii no hitti, ko maa weltoɗen. Ko bee weltoɗen. Haray, assalamu aleykum. On jaaraama, Ceerno Seedu, ko nganndi toɓɓere himmunde. Shukran. Te yiltike Suyuti, Imaamu Suyuti mo yaltini hadiisi kay muhim. Naam. Fii Nelaaɗo Allah ɗon tigi. O wi'i wonde Anas wi'i, an Anas, anna Nabiyya sallallahu alayhi wa sallam aqqa an nafsihi ba'da an-nubuwwa, ma annahu qad warada anna jaddahu Abdal Muttalib, Abdul Muttalib aqqa anhu fi sabi'i wiladati, wal aqiqatu la tu'adu marratan thaniya, fa yuhmalu ma fa'alahu an-nabiyyu izharan lishukri ala ijadillahi iyyahu rahmatan lil alamina, wa tashri'un li ummatihi kama kana yusalli ala nafsihi li dhalika, fa yustahabbu lana aidan izharu shukri bi mawlidi bil ijtima'i wa it'ami ta'ami, wa jami'i wujuhil qurbati wa izharul masarrati. Ɗo kay, si yahi e nder defte wi'eteende Al-Hawi lil Fatawa li Suyuti, naam, a ndaaroyay page 196, a tawa e nder yewtere Suyuti ɗo. Naam. Wonde Nelaaɗo Allah, ɓaawo ɓe nelaama, ɓe mooɓindiri ñande goo sahaaba en, naam, ɓe ñammini ɓe. Naam. Defte nden ka hadiisi ɗo, ɓe wi'i o Nelaaɗo aqqa an nafsihi. O fembiti. Naam. O denniti kay. O denniti. Oui. Yani o denniti. Naam. Ulamaa en wi'i ɗo ma'ana on, aqqa an nafsihi, ka lugawi Arabu ɓen no faamira. C'est-à-dire, Nelaaɗo o mooɓindir ɓeya, o weltani Allah ko o jibinaa kon e nden ñalaande. Naam. Parce que nden ñande si tawi wi'aama wonde ko Nelaaɗo Allah o denniti, haray yo ɓe yaltinan ko hinde honde Nelaaɗo Allah innunoo nden ñande hoore mum. Ko hinde honde feññinaa. Honde o innitinoo. Ko honde o innitinoo. Ko nden tun ɓe addanta en, hara na Muhammadu bun Abdullahi. Hara toro makko wi'i mo nden. Si tawii ɓe nde heɓanooki, holli wonde Nelaaɗo ko mooɓirnoo ɓe ko anniversaire. Anniversaire mawluudu. Ko anniversaire mawluudu. Oo ɗoo hadiisi ko Bayhaqiyu filli mo wonde Nelaaɗo mooɓindirii ɓe, ñamminii ɓe, on ko nden ñalaande o jibinaa. O hadiisi fii, naam, men honto o woni? Hadiisi on, on ndaaroyay. Naam. Al-Jami'u, Al-Hawi lil Fatawa. Naam. Li Suyuti, Imam Suyuti. Naam. On faami ne? Naam. On ndaaroyay page 196. On taway oo ɗoo yewtere. No fowno ɗon e oo ɗoo hadiisu Imamul Bayhaqi. Naam. On faami ne? Naam. Donc, ɗoo Nelaaɗo Allah, enen ɗee hadiiseeje tun, oo ɗoo gooto pette ɗii ɗoo yoni ko tindina e wonde Nelaaɗo Allah. Wallahi. Waɗi kamɓe tigi anniversaire fii jibineede maɓɓe. Naam. Qur'aana tigi sappanike en wonde ko yo en waɗu anniversaire jibineede Nelaaɗo Allah no haani. Naam. Donc, ɗum ɗoo hannde kadi, haaju men alaa ɓaawo ɗon, ko goɗɗo darotoo wi'a, e, mawludu waɗetaake. Si Nelaaɗo Allah waɗi, e koteeji hadiiseeje ɗiɗi ɗe senditaniiɗe en, o hoori ñallal ngal. Naam. O yiltike, o ñammini e ñallal ngal. O wi'i ko ɓaa ko ɗoo mi jibinaa. Ko honno ɓe faalaa yo en waɗir? Ko ɓe faalaa ko yo en waɗu no ɓeya waɗirta too non? Ko ɓe faalaa haray jooni ko en organise soirée? La. Kaa ko night club goo yaheten luwoyen, wi'en hiɗe hannde ko mawlid? La. La, enen kono sunna on waɗirta non. Enen waɗugol men anniversaire, naa yaltude ka ɗate rewɓe ɓorto, mooro meese, yaa fubbagol maayoya, maa ɗuma. Enen anniversaire prophète, ko yo yahe ka juulirɗe Qur'aana jannge, Nelaaɗo Allah mante, miskiina ñammine, fow welto, juule, weltondirane, fii taariika, siira Nelaaɗo Allah yewte. Enen ko nii waɗirten. Enen ko nii waɗirten. Enen ko nii yamiri, diina men kan ko nii wi'iri en yen waɗir. Hay fii ɗoo, no woodi wonɓe wowlude ton goɗɗum goo, ko wanaa ɗum ɗoo. Haa ɓe wi'i ko ñaametee ton kon e ko yaretee ko ton kon no wayi wa yawɗo ka baar, wo waali yarde haa bimbi. Parce que kamɓe ɗon ko non wa'irani ɓe. Ndaare, ka jooma wi'uɗo ko ganndo, wi'uɗo ko ñentingol Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam woni golle makko, o inna yahuɗo mawluudu, ko o ñaami ton kon, o yari ton, no wa'i wa yahuɗo ka baar, o waali ñaamude, o waali yarde beere ka. Menen hella 92 fewndo mi janngata ka madrasa. Mi naniri cernoojo, mi woltaa innde makko, hooloraaɗo. O mooɓindiri men, meɗen jooɗii ka classe. Mawlidu no hewti. Toon mari ko men wahbiya 100%. O wi'i men wonde kala yahuɗo mawlidu e waaloyɗo amoyde Lina, baaro ameteeɗo no Maamu. Wo no fota tek. Wootoode, yahuɓe ɓen mawlidu no ɓuri ɗuuɗu, no ɓuri bakkatu. Allahu akbar. Wo yahuɗo mawludu no ɓuri yahuɗo waali amude Lina. Allahu akbar. Wo parce que waali ɗon amude Lina no anndi kañum ko bone woni waɗude. Wo kono yahuɗo on mawlidu anndaa ko bone o woni waɗde ɗon. Ɓaawi mo yahude o manta Nelaaɗo Allah, o wowla fii moƴƴereeji Nelaaɗo Allah, o welto ko Nelaaɗo Allah jibinaa. E wi'i makko kanko ɗum ɗon ko bone ɓurɗo ko o to waalta kon amude. أعاذنا الله من هذا القول. On faamii ne? Ko gila ɗon min kono fii tun ɓaa Nelaaɗo no maaki hadiisa goo, "الحكمة ضالة المؤمن، أينما وجدها أخذها." Mi miiji onon mi janngay e mum. Kono mi ƴettataa aqiida mum. E juma. Parce que si tawi goɗɗo jogorii ni Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e finde, menen mawɓe amen naani holliri men finde. E juma feƴƴuɗo, miɗo heɗoo ustaasjo. Mi wowlataa innde makko, miɗo anndi innde makko. O wi'i, wo waɗugol mawlidu on, wo ko ñentingol o weltagol fii jibineede Nelaaɗo, wo ko ñemmbingol annasaaraaɓe ɓen, fii Annabi Iisaa to. Wo ko ñemmbugol annasaara. Donc, ko o faalaa wi'ude, Nelaaɗo ko hornoo kon Madiina, fii daɗugol Bani Israa'iila, Nelaaɗo ko Alyahuudu ñemmbini. Wonde haray Nelaaɗo ko ɗum ɓe ñemmbinno. Ndaari. On faamii ne? Nelaaɓe ɓen, kala moƴƴere si memminaama, tawi ko nde moƴƴere, goɗɗo attotaako ɓe e mayre. On faamii ne? Naam. C'est-à-dire, Nelaaɗo hollay e woni naa ko ɓeeɗaa woni waɗude kon fow hayketee. No woodi ko ɓe woni waɗude, hara ɗum ɗon no lutti haa ko wi'etee kon بقية مما ترك آل موسى وهارون. Jooni, on faamii ne, hara no lutti goɗɗum hun ton. Alhaji, miɗo arta e question an ɗimmo on. Bismillah. Question ji ɗin, miɗo mari ɗo question ji yawɗi haa nayi. Naam, bismillah. Toujours miɗo arta ka question me'en. Naam. بمن نفرح إذا لم نفرح برسول الله صلى الله عليه وسلم. Jooni mi lanndoto on. Jooni ɓe wonɓe wiide ka mawludu waɗe. Naam. Ko bid'a. Jooni ko hombo weltorten so tawii en weltoraali jibineede Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam? Lanndo on on question. Ɓee ɗoo wowluɓe ɗum. Naam. Ɓee no mari hay kamɓe ko ɓe weltorta go'o. Magasin ji maɓɓe ɗin Madiina. Si no heewi, ko ɗum ɓe weltorta. Si conteneur maɓɓe mo ɓe addi yalti, o bulokaaka ɗo, ko ɗum ɓe mari ko ɓe weltora. Si ɓe heɓii jiwun labakun danehun jalbukun, ɓe yahi ɓe torike ɓe okkaama, haray ko ɗum ɓe mari ko ɓe weltora. Yani ko aduna on. Haray ko aduna on. Naam. Allah yewtuno non e aaya go'o. Allah daali e aaya on, "قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا ذلك خير مما يجمعون." Allahu akbar. Aaya on enen wi'i en ɗon. Naam. Ɓaa ko Nelaaɗo Allah woni fadlullahi, ko kanko woni rahmatihi. Naam. Hadiisa no ari sappani en ɗum. Nelaaɗo maaki, "أنا الرحمة المهداة." Naam. "وأنا النعمة المسداة." Naam. Aaya on to wi'i, "قل بفضل الله وبرحمته وبذلك فليفرحوا." Naam. Allah wi'i yo ɓe weltor neema Allah on e ɓural makko ngal. Ko ɗum woni weltore Nelaaɗo Allah. Naam. Allah wi'i ko weltorde Nelaaɗo Allah خير مما يجمعون. Ko ɗum ɓuri moƴƴude weltorayɓe magasin ji e rewɓe e conci e otooje. Allahu akbar. Anndi ɗon kay Allah no sendi parti on e ɗiɗi. Naam. Weltorooɓe ɗum ɗan, yo weltor ɗum, weltorooɓe Nelaaɗo Allah, weltora Nelaaɗo Allah, aaya on no sendi ɓe. Naam. On faamii ne? Naam. Donc, kala mo weltoraali Nelaaɗo Allah, jibineede Nelaaɗo Allah, Naam. o weltoray woodeede seytaane. Naam. On jeli kene, Naam. haray leer on kon ɗo yawde. Goɗɗo docteur jo ɓurɗo mawnude e nder Égypte, Naam. fewndo ɗo, Naam. e no wi'ee docteur Ali Jum'a. Naam. Ko kanko woni muftil jumhuriya. Naam. Kanko woni mufti on Égypte. Naam. Ɗon ɗo. O waɗi deftere, Naam. o inni "من نبيك؟" Deftere nden fow ko fii Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Naam. O ari e dambugal mayre, naam, o wi'i, "Biman nafrah illa nafrah bi rasulillah." Ko hombo weltorten si tawi Nelaaɗo Allah weltoraaka? Allahu akbar. Oo ɗoo non, oo ɗoo le ko mufti. Oo ɗoo ko mufti. Tawɗo ɗoo e nder Égypte ko kamɓe waɗata goɗɗo docteur. Na mufti waare. On faamii ne? Ɓee ɗoo ko mufti tawi alluwal ngal e waare nden no fota. Allah. Anndi no woodi ɓe ba'e mum ɓuri alluwal mum ngal. Wallahi. On faamii ne? Ɓen ton ukkondiri ɗoo ko problème. Ɗum non no ɗuuɗi. Si waare goɗɗo ɓuri alluwal makko ngal, a heɓii problème. Kam lihiyatin talat ala zaqni jahilin. Awa. Wa ma tahtahu illa al khabawatu wal jahl. Ka semmbingo yewtere mon nden naane. Na'am. Ko ɓee ɗoo maaki yewtereeji ɗin. Na'am. Fii sabotugol fii mawluudu. Na'am. Wonɓe sabotude fewndo ɗoo ɓen. Na'am. Ɓe timminaali ko karamokooɓe maɓɓe buy wowli. Wallahi. Ndaaree deftere no wi'ee Akhtauna fil Ibadat wal Muamalat. Na'am. Docteur Moustapha Mourado winndi nde. Na'am. Inde Conakry ɗoo. Bismillah. Himo yewti ɗon geɗe fii mawludu. Na'am. O wi'i no tawaa e ko waɗiri mawludu bid'a. Na'am. Wo rewɓe ɓen yaltay ɓortoo nden ñande. Khuruju nisaa'i mutabarrijati. Wo ko ɗum waɗi nden ñande sukaaɓe ɓen no yaha mawludu ko parce que rewɓe no weli heɓude ton nden ñande. Ah bon. Oo ɗoo ko kulhulo o Allah ni. Oo ɗoo o wi'i wo mawludu on, wo mawludu on ko nokku ka ametee. Allahu akbar. Wo ko nokku ka mbilew gollirtee. Allahu akbar. Wo ko nokku ka nguyka ekkitetee. Na'am. Wo ko nokku ka doroogu fiiletee beere yaree. Na'am. Allahu akbar. Wo sigareeti on kan, kala ka hammuɗaa e mawludu on, hay hooreeɓe ceernooɓe mawludu on, hay fof no fiimude. Ka haala oo ɗoo. Ndaaree deftere nden hinde yeeyeede ɗoo, Akhtauna fil Ibadati wal Muamalat. Ko jannguɗo aaya woni docteur. Kono o aamaali, o hulaali Allah, o wowli ka haala ɗoo. Ɗii haalaaji ɗoo. Jooni ko mi faalamaa wi'ude. Naam. Jooni wallinen docteur Moustapha Mourado, ɓaa on naa ka pays men ɗoo woni. Min mi addante hollude ma wonde ɓee yimɓe, Naam. No woodi yimɓe goo ɓe Allah wi'i, "Innama yaftaril kadiba alladina la yu'minuna bi ayatillahi." Bi ayatillahi. Taƴa fenaande, taƴande ni liɓa. Naam. Min mi jentike ɗee balɗe ɗoo e radio. Naam. Goɗɗo heɓuɗo o wi'i wo ko duuɓi 58. Naamu. Wo o heɓi. Heɗino mo min kadi. Anndi hollude wonde o kanko o duuɓi ni. Naam. Ko jooni hannde kay goɗɗo manipilata mo, sabu o neeɓii ka lislaam. Ko ɗum o faalaa wi'ude. Mi heɓi duuɓi 58. Mi heɗino mo. O wi'i o. Naam. Wo kono kanko o tawaali mawluudu Fuuta. Ka mawɓe makko ɓe. On faamii ne? Naam. Meɗen jooɗii Koosa. Naam. Mawɓe goo wi'i oo ɗoo e afan on ko gore. Kono mi taw mawluudu no waɗeede. Mi anndaa nde. Allahu akbar. Himo wowlude ka radio to, mawɓe wi'i kanko e afo maɓɓe on ko ɓe gore. Allahu akbar. Ka o piyata ɗon balaaji 58. Ɓe kanko e afo an on ko ɓe gore. Naam. Kono mi taw mawluudu no waɗeede Fuuta. Allahu akbar. Ko ɗum holli wonde ɓe tewoto pati ɓe taƴa yewtere ɓe liɓa nde maraa dalil. Dalil alaa. Ɓe hulataa kay Allah e ɗum. Few. Parce que oo ɗoo Moustapha Mourado ko wowli ɗoo kon. Naam. E nder aduna Allah on fof alaa kay hata ka mawli waɗte yaha tawa ɗum ɗoo. Feere no yare dorogu fiine. Kono ko ɓe wi'i, kamɓe ɓe sikkude si ɓe wowlii ɗum, heɓayno yimɓe ɓen añira yahugol mawli. Ko fii añingol yimɓe ɓen na, "Hee, awa o mawlidi no boni e." E jaka ko ɗum waɗetee ton. Ko ɗum e ɗum e ɗum. Nafsu say o wowlanii men wonde ka no woodi wo duɗe ka wirdetee wo siga ɗum no waɗa e ton. E deftere nde ya Hadiya Suufiya, sa yi'i ton kay waabiyaaɓe ko no waɗi wonde. Sa yi'i ko o wowli ɗon kon, a taway hakkunde ɓee ɗoo, la yuraqibuna fi mu'minin illan wala zimma. Illan wala zimma, wallahi. Illan wala zimma. Parce que ko wowlta kon ko biduni dalil. Taƴugol tun liɓa. Kala neɗɗo tawɗo no seedi la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah, a waawataa yewtude nden yewtere fawa e hoore ma. Kadi si tawii ɗa hooli, si tawii ɗa hooli, ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun wa atid. A kalkilay ko wowla. Kono si ɗa felliti a windantaake bakkaatu. A taƴay tun liɓa. A taƴay ɗum. E kamɓe ko honɗum woni mesure on? Naam. Ko wi'ugol wo kamɓe ka mazhabu ton. Naam. Kala ko fenuɗaa fii accintingol yimɓe, Naam. ko a yiɗaa, Naam. ɓe arta ka yiɗɗaa ton, ɓen haray no ɗumanni, ko jaa'iz. Wo kamɓe ɓe peesi ɗum wonde a yaali wo Allah no dagini fenaande fenugol fii moƴƴintingol hakkunde ɗiɗo. Naam. Ɓe wiɗaa kay wo fii fenugol fena adda piiji boneeji fawa e hoore goɗɗo fii añingol mo yimɓe ɓen, Naam. fii yo yimɓe yilto e ɓaawo makko, Naam. ɓe wi'i kamɓe ɗum ɓe maraa problème ɗum. Ɗum kadi jaa'iz. Donc jaa'izun indahum. Allahu akbar. Enen non, Naam. Allah no wi'i en aaya Qur'aana, "Ya ayyuhalladina amanu ittaqullaha wa kunu ma'a sadiqina." Wallahi. Naam. Ko onon yo gomɗinɓe, hulee Allah, tawtee wowlooɓe goonga. Allahu akbar. Naam. Allahu akbar. Allah kay wi'i wonde, "I'dilu huwa aqrabu littaqwa." Wallahi. Ko nunɗugol ko wowlata kon, ko ɗum ɓannata neɗɗo e kulol Allah. Ko ɗum ɓannata neɗɗo e kulol Allah. Si tawi non tigi ɓattaaki ton. A nunɗata. Ko libre. Ko libre wowlude kala ko o faala. Wallahi. Naam. Naam, bismillah. Alhamdulillah. Haray, faami ɗo. Hella ka weltorgol Nelaaɗo Allah ɓaa kon question pose ɗon. Naam. Nelaaɗo Allah. Naam. Pelle ɗen weltorii mo. Naam. Jabal Uhudi, defte sunna ɗen fof no filli, naam, Nelaaɗo Allah fawi e Jabal Uhudi ngo ami, ngo yeƴi. Naam. Ngo weltori Nelaaɗo Allah. Naam. On faamii ne? Haa Nelaaɗo Allah fewndo ɓe iwata Tabuuka. Tawi combien de kilomètres no hakkunde maɓɓe e Tabuuka, ɓe haynii ngo. Ɓe maaki, "Zaka jabalu yuhibbuna wa nuhibbu." Allahu akbar. E hino Uhudi, ngon no yiɗi men, meɗen yiɗi ngon. Ngoo ɗoo non ko fello. Ko fello ngo ami. Ko jamaada. Jamaadaat. Allahu akbar. Ngo ami fii Nelaaɗo Allah. Allahu akbar. On faamii ne? Si on, ko honno fello amiri an jooɗiɗaa an bani Aadama? Aray fello ɓuriima. Aray fello ɓuriima. Hum kal an'ami bal hum adallu. Naam. Allah wi'no ɓe to, o wi'i ɓerɗe maɓɓe ɗen ashaddu qaswa. Naam. Parce que o wi'no, "Wa inna minal hijarati lama yashaqqaqu fa yakhruju minhal ma. Wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah." Allahu akbar. Kaaƴe goo yowtoto kulol Allah fusa. Naam. Goɗɗe seekoo ndiyam yalta. Kono ɓerɗe maɓɓe ɗen ka fenndii ɗon. Hiɗe fenndii ɗon. Ndaari ɗoo Jabal Uhudi no ama weltoo fii Nelaaɗo Allah. Naamu. Goɗɗo fewtite, yima, honno wi'etee, adda gimi, yuɓɓa, manta Nelaaɗo Allah, o ndaare o wojjinane gite. Ko inna ko a naatoowo yiite. Ko inna ko a naatoowo yiite. Subhanallah. En anndi oo ɗoo ngoo fello ɗoo no ɓuri mo marde haqqille. Laabi wuluure. No ɓuri mo marde tawhiidi. Allahu. No ɓuri mo anndude ɓural Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nelaaɗo maaki. Naam. Hadiis no ɗoo kay mo anndirten on ɗon kay hadiise, o anndinay e wonde jibineede Nelaaɗo Allah on. Naam. Ko ɓural taw hara naa fii ko o nelaa kon. Naam. Nelaaɗo maaki, "Wallahi inni la a'lamu hajaran bi Makkata kana yusallimu alayya qabla an ub'asa." Wallahi. Miɗo anndi hayre ka woni Makka. Naam. Ado mi neleede nde salminayno lan. Mi rewanto toon nde, "Assalamu alayka ya Muhammad." Allahu akbar. Allahu akbar. Ado Nelaaɗo Allah neleede. Nde salminayno Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Naam. Ndee ɗoo ko hayre, naam, si nde yi'ii Nelaaɗo Allah nde wawtata haa nde wowla ko nanotoo. Naam. Nde wi'a, "Muhammad, ya Muhammad, assalamu alayk." Naam. Allahu akbar. Ɗum ko jamaadaat. Ɗiɗo no weltorde jibineede Nelaaɗo Allah. Naam. Neene Amina ɓe filli, ɓe maaki, ɓaa mi jibinii Nelaaɗo Allah. Naam. Mi yi'i tiwe tiwe colli no naata no ama ka nder tambur am no weltoo, hiɗi tiika, hiɗi ɗumanno. Naam. Allahu akbar. On jeli kene? Naam. Donc, si goɗɗo koñum non, ɗii ɗoo fow, ɗii ɗoo fow waɗi aayaatiji. Naam. On anndi ko Allah wi'i, "Wa fil ardi ayatun," kono ko lil muqinina. Naam. "Inna fi zalika la ayatin," Allah wi'i, "lil mutawassimina." Naa yimɓe fow. Naa fow. Woɓɓe goo ton no naye dammi. Ma hara no ɓuri. Ma bal hum adal. Allah wi'i maandeeji no woodi tindinayɗi goɗɗum. Marɓe haqqille, taskitooɓe ɓen si ɓe yi'ii ɗi, ɓe annday ɗi no tindini goɗɗum. Naam. Kono woɓɓe goo non taskitotaako. Naam. Ko ɗum waɗi Allah tuma yewti o wi'ay ko fii taskitotooɓe. Fii taskitotooɓe. Naa fii fow. Naam. Ok. Allahu akbar. Donc enen haray ɗum ɗoo no wonani en tasakuyee wonde Nelaaɗo Allah ko weltorteeɗo sallallahu alayhi wa sallam. Hawnaaki nde tawde buy no dari e waɗugol contre o fil mawludu. Naam. Min ko honto mi kilaasi ɗum? Naam. Ɓen ɗo miɗo kilaasi ɓe nokku ngootu. Naam. Sabuna. Naam. Ɓen tawɓe no wowlude wondema mawludu waɗetaake. Naam. Ndaare hay o juma feƴƴuɗo ɗo liggo on yaltini hutuba. Naam. Ɓe yewti fii mawludu on. Ɓe interprète no warri e ko waɗetaake ton. Naam. Ɓe yewti ɗum ɗon. Kono no woodi e ɗo saliiɓe janngude on hutuba mo liggo o waɗi. Ɓe inni oo ɗoo o janngetaake. Woɓɓe kay firuɓe mo ɓen kay ɓe wayliti firo ngon. Maa ɓe waylita. Awwalul ɓe waylita. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi. Naam. Ɓe sanji to menen hella koza ga cernooɓe buy. Ko liggo windi kon ko ɗon ɓe wallini, ɓe duufi fii mawludu, ɓe yenni haa yoni. Buy, buy ɓe acci hutuba ko liggo waɗi. Ko liggo waɗi ko nde memaali. Naam. Ko hoore maɓɓe ɓe waɗani ko ɓe hutuba maɓɓe on. Naam. Ɓe yewti ko ɓe faalaa kon. Naam. Jooni ɓen ɗon. Naam. Si a mantii Nelaaɗo e tawnde maɓɓe. Naam. Ɓe okkataa ko yo ɓe mono. Naam. Giɗo maa si mantaama yeeso maa, Naam. ko haanuɗaa ko weltagol okka. Wallahi. Kono ko ɗum annduɗen. Kono ɓee ɗoo, si a mantii Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, ko anndirtaa wanaa yiɗɓe Nelaaɗo, ko yo ɓe mono. Ɓe ɓawlina geece, ɓe acca maa ɗon. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, defte ɗen selluɗe yewtii en fii waɗirgol Nelaaɗo tawassul. Naam. Ka. Si a wowlii tawassulu, ɓe yeeto maa ko sirku, ko bid'a. Wallahi. Ɓe jaɓaali. Tabarruku fii Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam no woodi taƴunooɓe hunduko hudusuuji ko Nelaaɗo yarirta. Maɓɓi ɓe yari. Taƴa hunduko hudusu ndun mara ka mu'un. Si heɓii tedduɗo inna mi teddinirii ma yarirgol batte Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo Allah haa hannde salligaaki ndiyam maɓɓe ɗan ɓe gayni ɗan sahaaba e ronki piirde e hoore majjam. Haa nde ɓe fembaaki, ɓe gayni, ɓe lutti, ɓe ƴettaali fof ko enen si tawno ɓee ɗoo wonɓe wowde ɗii piiji ɗoo hannde, hiɓe tawanoo on masahadu, ko honɗum ɓe waɗayno? Ɓe ƴettayno bombure ɓe fettina ɗon. Honno ɓe waɗa? Ɓen ɗo woni wasaniya. Jooni si ɓee ɗo, o waccetaake ɓe, ko o waccaama ko ɓe mono. Si on ɗo wi'aama yen tumbondir fii makko, o welte, jamaa wolane fii makko. Ta hawne ko ɓe woni wowlude kon. Wallahi. Ɓen monotooɓe. Naam. Ɓe mari karamokoojo. Oui. Ko on mi wonno arande ɗo. Lil Khuwaysirati Tamimiyyi. Pellet. Bukhari yeetike en ko Nelaaɗo senndata jawdi kon hoyri iwnoodi Yaman ndin. Naam. O darino yeeso Nelaaɗo, o wi'i, "Muhammadu, a nunɗaa." Bukhari yeetike en mbaadi makko ndin. O gayntanto en ɗon honno mbaadi ndin, ko honno ndaaren ko hombo wa'i non. O mo o yewti, ono ko yewti ɗon kon. Naam. So wattani hilla, naam, yennooɓe mawluudu. Naamu. Ko mawluudu ɗon yennude. Eey. Ko e Zul Khuwaysira ɓe ƴetti. Eey. Mawluudu ko hombo? Ko Nelaaɗo woni mawluudu. Kala ƴettuɗo kutuba, o yenni mawluudu, ko hombo woni yenno? Ko Nelaaɗo o yenni. Zul Khuwaysira ko hombo yenni? Ko Nelaaɗo. Haa jooni almuɓe Zul Khuwaysira ɓen no yennude. Parce que mawluud ko jibinaaɗo. Ko jibinaaɗo on. Naam. Jooni hano e Ceerno Jow Damen na mawluudu ko bid'a, mawluudu ko keeferaaku. C'est-à-dire, a faamii ɗo yewtere. Laaɓi poy. Laaɓi poy, c'est-à-dire, iwtirde ɓaawo Muhammadu ko keeferaaku, jokkugol mo ko keeferaaku, yiɗude mo ko keeferaaku, mooɓagol fii makko ko ɗum woni o woni wowlude. Naam. Na'uuzu billahi min zalika, enen nde wowlten ɗum. Naam. Anndinen non no o mo wowluɗon fii mo Zul Khuwaysira Tamimi, naam, Nelaaɗo Allah Sayyidina Aliya jurnanno mo. Naam. Saakun kaŋŋe yo senndito, o senndani kun hakkunde nayo. Ɓaa o senndi, naam, tawi o groupe anti-prophète no ton. On anndi ɓen ɗon, ko groupe ɗiɗi wonnoo Madina. Yansuruna Allaha wa rasulah. Ko wallooɓe Allah, naam, e Nelaaɗo. Naam. Ɓen no ka nder ton, ɓen ko ɗum jokki haaju mum. Naam. Woɓɓe boo kay ton anti Nelaaɗo on. Naam. Ɓen ɗon yansuruna ala Allahi. Yansuruna ala Allahi wa ala rasuli. Ɓen ɗon kay, naam. Naam, Ceerno Malaaɗo, haray no heddani on minitaaji 5, haray mi jonnita oya. Ok, ok, bisimilla. Ok, jooni mi ɗumanno ɗum, mi raɓɓinɗa yewtere nden. Naam. Ko wallooɓe Allah e Nelaaɗo, e iwtirɓe ñoƴƴingol donkun kun teggina ɓaawo Nelaaɗo Allah e Allah, fii ta Allah e Nulaaɗo foolu. Naam. On faamii ne? Naam. Ɓen ɗon non, Allah wi'ino, "Ulaa'ika fil azalliina." Allah no fodi ɓe wonde ɓe hoyay tun. Hoyay. Nelaaɗo ka senndata ɗo, o wi'eteeɗo Zul Khuwaysira. Yi'ee ko wowli ɗo kon e wowlooɓe ɓen kon ɗum wowlata. Ɓaade o tawi Nelaaɗo Allah, inni, "Ya Muhammad, i'dil." Nunɗu. Allahu. Ya Muhammad, nunɗu. Ko honɗum woni faandaare ngol konngol ɗo? Oo ɗoo, ko honɗum woni programme makko on? Sahaabaaɓe naati haa juulirde heewi. Nelaaɗo Allah senndi. O tuusi, o ari, o darike hoore Nelaaɗo Allah. O wi'i, e yeeso ɓen ɗo fof, o inni nunɗu. Ko ɗum firi, ko wonde kanko o suusi tufude ko sahaaba en huli. Naam. Wonde Nelaaɗo Allah nunɗa. Ko jannude ɓeya fof waɗa ka haqqille maɓɓe on Nelaaɗo Allah na nunɗuɗo. Ko ɗum woni faandaare nden. Ko sabbitugol. Ɗo kadi kala wonɗo wi'ude ta mawluudu waɗe ko o faandi ko ta fii Muhammadu teddu. Oɗa kay ko ɗum faandino. Ta a ndaari non, jooni non sifaaji Zul Khuwaysira ɗin, Naam. a yaltay ka tarawo ɗo tawaaɗi. Naam. Kala kay mo nanɗaa no wi'a ɗo mawluudu ta waɗe. Naam. A taway sifaaji Zul Khuwaysira ɗin e makko no yaadi. Parce que oo ɗoo ɓe wi'i, "Faqaama rajulun." Jentoɗen sifaaji makko ɗin. Naam. Gorko goo o immi, on tuma o wi'i, on ɗon gorko imminooɗo ɓe wi'i mo, ko ghaa'irul aynayni, ko lugguɗo gite. Gite makko ɗen no luggi, bi ma'anaa hinɗum ñaami haa haari, goɗɗo janɗa e tun gite makko lugga. Allah sifinoke ɓen ɗon e Qur'aana to ka Suuratul Munaafiquuna. "Iza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum, wa in yaqulu tasma' li qawlihim, ka'annahum khushubun musannada." O wi'i ghaa'irul aynayni, no ñaami haa gite mun ɗen no luggiti. Musriful wajnatayni, janɗuɗo kuupi. Nasidul jabini, janɗuɗo tiinde. Woɓɓe wi'i nasidul jabini ko firi, koye mo juuli haa tiinde nden no waɗi ɗumaare. Batte. Batte. Kassul lihiyati, janɗuɗo waare. Naam. Ba'angol no ga. Ko ɗum firi, waare nden no juuti ɓuri alluwal ngal buy. Mahluqur ra'asi, himo fembi lokaayi, o hippaaki fus. Ndaltuɗo. Ndaltuɗo. Musammirul izar, taƴuɗo tuuba no raɓɓiɗi. Naam. Ɗii ɗoo sifaaji, himo wonde majji. Naam. Faqaala, ko on non dari yeeso Nelaaɗo Allah, o wi'i Nelaaɗo Allah, "Ittaqillah." Allahu akbar. Si oo ɗoo wano wa'uɗo oo ɗoo ni, siga ɓee ɗoo on ni, so wattani hilla on, tawa ɓen no daro ɗoo yeeso waliyaaɓe Fuuta, wi'a ɓe ko yimɓe bid'a. Siga oo ɗoo, wa'uɗo o ɗii sifaaji Zul Khuwaysira, himo waawa ma fewtude wi'a sa waɗi bid'a naata yiite. Parce que Zul Khuwaysira wowli ɓuri ɗum Nelaaɗo Allah ɗoo. Wallahi. Tuumugol Nelaaɗo Allah ɓe nunɗa. Anndi on ɗon ko diina mum ko boni. Donc, sa tuuma alaa ko waɗee. Oo ɗoo, naam, ɓaawo wowlii ɗum, o hucciti, Nelaaɗo maakani mo taw, "Waylaka, Allah liɓii bone mum e maa." Allahu akbar. "Man yuti illaha iza asaytu," si min mi yeddii Allah, mi ronki nunɗude. Miɗo wi'ude yimɓe ɓen, "I'dilu walaw ala anfusikum." Naam. Miɗo jannude ɗum yimɓe, min mi waɗa mukhalafa. Naam. Mi yilto, mi ronka nunɗude. A ya'manunillah, على أهل الأرض ولا تأمنوني. Allah hooloo lan haa o suɓa fow, o waɗa lan min, o hooloo lan, yo mi ar mi yottina. Onon hutoɗon mi. Ko non le woniri. Ko non le ɓe wayri, parce que ko non ɓe sikkiri. On faami ne? فسأله رجل قتله. Goɗɗo goo sorti ka ko wi accu mi wara. Nelaaɗo maaki دعه. Terto mo ɗon. فإن له أصحابا, himo mari ɗimmooɓe goy. Tawa sikku ko kanko tun. Na kanko tun. Na kanko tun, no ga, groupe on no ton. Jelu mo, ta en naato e piirugol nder ga. On geli kene. O ɓaawo huccitii non. On tuma Nelaaɗo maaki, فلما ولى, ɓaawo huccitii Nelaaɗo maaki, إن من ضئضئ هذا. Keeci oo ɗin no rondi, قوم يقرؤون القرآن, ɓiɓɓe janngoyayɓe Qur'aana, رطبا, no nde jippiniraa non. Allah no waɗi ɓiɓɓe oo ɓen aroyayɓe ɗoo haa darngal. Sayyidina Aliya ɓaawo warii ɓe Naharawaani, goɗɗo goo wi'ino, "الحمد لله استأصلناهم, en gaynii ɓe." Nelaaɗo, Sayyidina Aliya maaki, "لا، إنهم في أصلاب الآباء وأرحام الأمهات إلى قيام الساعة. كذلك أخبرني الصادق المصدوق." Nelaaɗo yeetino lan hiɓe ka keeci baabiraaɓe, ka neene, hitaande fee ɓe heɓete e leydi be. Hara hiɓe wayi wa Zul Kuwaysira. Ko si ko a marɗo haqqille, waɗoowo tawassumu, ko Allah wi ko, "إن في ذلك لآية للمتوسمين." Sa fotti e maɓɓe, anndaa ko kamɓe ni. Ayay mbaadi tun. Ayay tun mbaadi ndaa no hino Zul Kuwaysira. E hino moni. On faami ne, Nelaaɗo maaki, o no rondi ka keeci mum ɓiɓɓe, en janngoyay Qur'aana رطبا, no nde jippiniraa non. Kono ولا يجاوز حناجرهم. Nde yawtataa ko lokkoƴere nde. Allahu akbar. Kadi ko sonko tun. Ko sonko tun, ko ɗo weli, hunduko weli, si ɓe julniima, a won ɗon ɓaawo inna ɗum ɗo no janngi. Nelaaɗo sifi ɓe inni, en kadi, يحقر أحدكم صلاته مع صلاتهم. Sa yi'i no ɓe juulirta non, a huccitoto an ko juulataa kon. Hakkee ko ɓe julde maɓɓe nden juuti, hiɓe holla, hiɓe waɗani nde mbaadi labaandi. وصيامك مع صيامهم. A huccitoto an haa korka maa kan e korka maɓɓe. Hakkee ko ɓe yiɗi hoorugol ngol. Ɓe hittini fii korka on. On faamii ne? Ɓen a taway an hiɗa yawiti ko waɗataa kon. E hoore kadi si ɓe janngi Qur'aana, huccitoto an ko wonɗaa kon janngude. Kono ko Nelaaɗo woni sifaade. Melolac et la Sardou Abda vous offrent l'heure. Fottengol FM, il est 12 heures. Naam. Ok. Nelaaɗo maaki, ولا يجاوز حناجرهم. O inni, يمرقون من الدين مروق السهم من الرمية. Ɓee ɗoo aray diina kan, heno diina kan ɗoo, ɓe ara ɓe rewa ɗon, ɓe feƴƴoya yeeso. Ɓe feƴƴitoya ka. Naam. Ko ɗum woni, ko kala ko woni a taway hiɓe sattinkinii haa feƴƴitoyi. Ko mutashaddiqiina, ko muruuq. Ɗa anndi kural sa fellii goɗɗum ngal, aywa ngal yuɓɓoo ngal feƴƴoya. Ɓe arataa ɓe tabita ka lislaam, anndi لذلك جعلناكم أمة وسطا, ko yaa woni ka wasat, si kamɓe si ɓe ara ɓe feƴƴay wasat on, ɓe yaha yeeso. Allahu akbar. Ko ɗum waɗi kala ka ɓe woni e nder aduna on, ɓe hawrondirtaa e julɗo hay gooto. Inchallah. Alaa mo ɓe fottata, parce que hiɓe dépassé, hiɓe yeeso. Naam. Ko gerɗaa o, waawataa yaadude no ɓe woni non gerde. Julɓe ɓen fof hay gooto waawataa yaadude e ɓen ɗon, on wawɓe non ɓen. Naam. On faamii ne? Kono ɓe janngay Qur'aan. Jooni, si wattani hilla ɗoo ka raɓɓinɗinde yewtere, Nelaaɗo no sifii ɗoo sifaaji, wi'en sifaaji jeetati. E nder hadiis on, si wattani hilla. Naam. Ɗii ɗoo sifaaji jeetati, kala mo ndaarɗon tawɗon ɗin no e makko. Naam. Sa lanndike mo fii mawludu, o wi'ay waɗetaake. Sa lanndike mo fii seriif, o innay ɗum teddintaake. O innay towde Nelaaɗo accaano ɓiɓɓe. Kala ko innde Nelaaɗo. Sa lanndike mo fii muhayyabi, o innay ɗum ko gimi non. Sa jaari ɗum ko الشعراء يتبعهم الغاوون non. Ko ɗum haray o considéré. Naam. Sifa arano on, e wi'ude luggugol gite. Go'o. On faamii ne, njanɗugol kuupi. Ɗiɗi. E juulgol, hara tiinde nden yo taw haray nde hinde njanɗi, maa ɗum hinde waɗi batte juulugol. Tati. Njanɗugol ba'in. Nayi. Fembagol lokaayire yalta jinda makko ba hara waɗaa ko fune, o taara. Jowi. Raɓɓiɗugol tuuba. Jeego. E wawgol janngude Qur'aana no nde jippiniraa non. Jeeɗiɗi. E ɓe wowlay kadi ko kala ko ɓe wowlta, يقولون من خير قول البرية. Allahu akbar. Kamɓe kay, kala ko ɓe wowlta ɓe nay قال رسول الله, Nelaaɗo sifii ɓe. Ɗii ɗoo sifaaji jeetati, so a yii neɗɗo no sifori ɗi, haray a taway ko sifaaji ɗi Nelaaɗo tindini ɗin. Ko sifaaji ɗi Nelaaɗo tindinnoo fii ɓaa ɓe aroyay ka sakkitannde zamaanu. Naam. Haray non jooni, Naam. tigi tigi on ko junnirɗen ɗi, Naam. ko fii wota yimɓe ɓe yi'u wawɗo ɗii sifaaji, parce que ko ɗii ɗoo sifaaji jooni woni ka mode. Ko ɗi woni ka hoore ɗatal. Yimɓe ɓen sikka ɗi awa ko ɓee ɗoo ko ɗowinorteeɓe e diina. Maa si ɓe wi'i mawluudu waɗetaake, yimɓe ɓen sikka awa ko ɗum woni sawaaba on. Ɓee ɗoo ko gila yeeso Nelaaɗo, ko Nelaaɗo Alla ɓe acci aybinde, ɓe tuuma mo wonde naa nunɗuɗo. Donc si ɓe arii ɗoo kay ɓe wi'i mawluudu ko bidi'a, haa hin ko programme maama maɓɓe on jokka. Haray julɓe ɓen yo faamu ɗum. Awa, on jaaraama Alhaji Mouhammad Malaaɗo, haray men jarni on, haray jooni en arta e yewtere nde mi fewtita Samata Saif Mohamed Sharif Diallo. Bisimilla. Haray hiɗen anndi l'heure men on ko haa e 12h30. Naam. En ɓen no jonnay ɓee ɗoo ɓe yaha haa e 12h10. Naam. 12h10, hara ɓe daro ɗon jonnen ɓe ka yaasi 20 minutes. Naam. Haray non hannde en yeetoto auditeur ɓe ɓen, haray 667 sande, sande alaa gaa, on ɗon no ka palais. Haray on non noddooɓe ɓe wata noddoy ɗon dey, e hino numéro mo noddotoo on. Ko 664 87 49 58. Ko on ɗon noddetee hannde. 664 87 49 58. Ko on ɗon noddetee hannde. Saa'i mo men accitoyi téléphone on, ɗum ko e 12h10. Ko on sa men accitata téléphone on. Samata Saif, haray on helike ko Samata Mouhammad Malaaɗo Bari ko ɓe holli en kon. Naam. Haray meɗen watti e sooke mon onon kadi si no ɓeydanon en ɗon e nder 8 minutes. Naam. Naam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Haray ko arti kon taho, Cheikh Mouhamadou Moukhtar no hewti jooni. En wi'ayɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi, Cheikh. Wa aleykum salam wa Haray on taw men e nder toɓɓere ɗo. Haray ko adi kon taho Ceerno Mouhamadou Doumbouya. Naam. En weltanike Alhaji Mouhamadou Malaaɗo Bari. Naam. Nder ko gasetee maakeede kon ɓe maaki. Naam. Hannde kadi ko taaliigu seeɗa wonɗen e ɓeydude mintaaji no maaki ɗon non. Naam. Wano ɓe yewtiri toɓɓe seeɗaaje, ko ɓe attornoo maakude ɗaa, "Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis." On ɗon tun yonii dalil. Naam. Wondema Alla wi'i neemaaji Joomi maa ɗen yewtu. Naam. Mi sikkaa non neema no woodi ɓuri woodeede Rasuulu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. On neema alaa. Si tawii non ɗun ɗon wowlataake, si haray ko honɗun woni maanaa on? Ko ɓee wi'uɓe ɗun wowlataake, ɓe dakkoraali ko Alla daali, "Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis." Haray Alla wi'i fa haddis, kamɓe ko ɓe wi'i fala tuhaddis. Allahu akbar. Ko ɗun wonata maanaa on. Maanaa on. Parce que Alla wi'i yewtu. Neemaaji an ɗen yewtuɗe. Naam. Mi sikkaa non neema no woodi, kono non no kasa ɓe addana yeyen neema ɓurɗo jibineede Nelaaɗo. Haray ɓe Haray ɓe mari kamɓe. Ma hara ɗun ɗon wonaa. Est-ce que on faami? Naam. Ma hara ɗun ɗon naa neema. Ɗon ko goo. Ɗiɗi on, wano daɗoygol Annabi Muusaa no ɓe maakirani en ni. Naam. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, hiɓe hittinnoo hittingol, yiɗnoo hittingol kala ka neema Alla heyɗiti. Naam. Yani gila ka Alla wi'uɗo ɓe ɗon, "Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis." Naam. Ka neema Alla heyɗiti woo Nelaaɗo hittinay fii mun. Hiskin. Ko ɗun waɗi si ɓe wi'i e hadiise Nelaaɗo tawi ɓe yano hoorude. Naam. Kamɓe kadi ɓe hoori. Naam. Jooni non, nii juɗɓe wonɓe e wi'ude jibinannde Nelaaɗo nden hitta, ɓe tappay campagne fii en hooru ko Muusaa daɗi kon. Si ɗun si jomben tewti ka. Kamɓe yaltata tappa campagne, hooren jam, hooren hannde dey, parce que Muusaa daɗuno. Alla non ko wi'i, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Naam. O inna, "Laqad kana lakum fi Muusaa." Jooni kon no hittinirɗen Muusaa daɗuno, ko Muhammadu jibinaa ko mo wowli haa yiite. Est-ce que oɗo ko min, mi yi'a, est-ce que oɗo ko e Muhammadu o tokki? Allahu akbar. Yani ɗon si hakkil golli, si tawi na yen sokku hakkille men ɗen woɗen ka yaasi. Jooni ko oɗa daɗi kon, annabaajo Israeliyenjo. Ko Firawna yooli concernant en hay fus. Alana en problème. Ko Aba Jahali yooli marɗen weltaare ka. Parce que kon darino yeeso Nelaaɗo. Bon, ko Muusaa daɗi, en mara programme e ɗum. Ko Muhammadu jibinaa o daɗi, marɗen programme mum. Naam. Est-ce on faami? Donc, goo ɗiɗi on, hoorugol Nelaaɗo on ñande ɓe jibinaa, yani hiɗen anndi ko no fotta, ko wi'etee sunna, naam, ko ko Nelaaɗo maaki, e ko Nelaaɗo waɗi, naam, e ko Nelaaɗo yi'i no waɗee, ɓe haɗaali. Jooni non, o nde ñalaande ɗo, hinde tawa hayde Nelaaɗo maaki, hadal yawmu wulidtu. Wulidtu. Ɓe maaki, yani woni qawlu rasul. Qawlu rasul min as-sunna. Naam. Parce que ko qawluhu wa fi'luhu wa taqriratuhu. Naam. Ɓe maaki ko ɗon mi jibinaa. Naam. Ɗum ɗon tun yoni sunna. Parce que ɓe maaki, kaa ko goɗɗo goo hitaande, parce que ko mawludu fuɗɗaa harmineede ko gadarno samini. Ko hitaande 800 hijiriya. Gooto fetti yalti e hoore leydi ndin, o wi'i, Muhammadu barkinortaake, qabru Muhammadu. Omo jogii tuggorgo, wi'i, "Nduu sawru an no mari nafoore ɓuri qabru Nelaaɗo on, parce que nduu sawru an mi waɗiray ndu mboddi." Allah. Ka Muhammadu waali ɗo ka yenaande o nafataa. O wi'aaki tan mujaddidu sunna. O heɓi innde moƴƴere, ɓe jammi mo mujaddidu sunna. O heɓi tini sunna. Jooni naa e Muhammadu ittine fii mum. Mo no faalaa yi'ude yewtere nde, yo ndaaru Sarhu Fathul Majid li Abdirrahmani. Sinaa ɗum o ndaara Rasailul Amaliyatu Tisia li Muhammad ibn Abdul Wahhabi. Ayyo. Yewtere nden hino nder ton wondema sawru o inni Muhammadu taarata. E haala maɓɓe Najdu. Allah. Taarata, yani fii mum feƴƴi en, alaa important hannde kadi. Allahu akbar. Donc, si goɗɗo tokkike on ɗon, o ari o wi'i hannde ka jibinande Nelaaɗo wowle. Wona haray o feeta, ko karanko makko o ɗofti. Ko karanko makko o ɗofti. Ko makko non. Yani, goɗɗo fow goɗɗo, Allah ko wi'e Qur'aana ko nuwallihi ma tawalla. Ka fewtuɗaa o mi fewtinay ma. Wallahi. Ɓee ɗoo fewti yo Nelaaɗo foygintine. Ko ɓe fewti ton, ɗen mari feere. Enen fewte yo Enen en fewti yo fii Nelaaɗo teddine. Kamɓe kadi ɓe maraa feere ka. Si ɗum non feƴƴi, no woodi e maɓɓe lanndotooɓe jooni awa gasi, Nelaaɗo wowlii fii mawluudu ɓe hooru. Ko honɗun haɗi hooro onon kadi? On gaynii naane, no woodi wonɓe e hoorude. Woodi wonɓe e hoorude. Kono hatta ɗum jooni jaabawol ngol, est-ce que sukuru ni'ima hino waɗa inhisaaru fi, yani, fi huunde wootere? Hay Ibnu Hajar al-Asqalani, o wi'i, ka sujuudi, wa siyaami, wa tilawa, wa sadaqa. Ko jooni ɗum anndintinen. Anndintinen fii on mo ɓe maaki Ibnu Hajar al-Asqalani. Naam. Ko kanko waɗi Fatuhul Baari, naam, fi sharhi Sahihil Bukhari, naam, mujalladu 20. Naam. Est-ce que ɓe wonɓe dara ɓe yenna mawluudu e lettre mo ɓe winndi? Hay kaydi, kuntun kaydi ɓe winnda. Oɗa no sarhini Bukhari. Oɗa no sarhi Bukhari waɗi mujalladu 20. Koye mawluudu waɗe. Goɗɗo mo annduɗaa hay lettre. Hay koyɗa hay lettre. Oɗa mawluudu ko bid'a. Wano maakirɗon ni, si ɗum feƴƴi. Naam. E hadiise ka Nelaaɗo mooɓindiri sahaaba en, naam, hirsi dammol. Naam. No ɓe wi'i non, ɓe fembitii. Naam. Wonaa fembitagol. Naam. Ko teddingol ñalaande. Si ɓe fembitino, on gayni maa kon, ɓe noddayno innde goo. Ɓe naa min ni hoore an kaari hannde kadi. Sika ko woɓɓe goo mi nani ɗo goɗɗo goo ari ɗo waɗi ɗum. Kono ake ɗo no mawɓe makko ɓen, ɓaa ko fewndo ɓe fembi mo warnaaɓe yimɓe. Naam, naam. Jooni mannoto. Naam. O itti hoore makko hari mo wi'eteno kaarijo, o watti innde goo. En alaa wowlude. Alhamdulillah, on faami. Naam. Naam. Telen ma ɗon, Nelaaɗo ko holli e ñalaande no mawni. Naam. Ɓe mooɓindirii ɓe, ɓe hirsii dammol. Ɓe jarnii Allah. Naam. Allamatu Suyuti filliɗo ɗum on, naam, on naa paykun. On naa ganndal makko ngal naa e waare haaɗi. Naam. Allamatu Suyuti, naam, o waɗi sarhu, naam, Durrul Mansuur fi, naam, tafsiri bil Ma'suuri. Bil Ma'suur, e defte, ko kanko waɗi Al Ittiqaanu fi Ulumil Qur'aan. Wallahi. Hannde buy yennooɓe ɗo sa holti Ittiqaanu ɓe waawataande janngude. Wallahi. Kanko o wi'i tigi tigi ko Nelaaɗo mooɓindiri sahaaba hirsugol dammol, wonaa fii dennditagol. Si ko dennditagol, ɓe noddan innde goo, hara naa nde ɓe noddaande. Yaani ko hollugol Allah ɓe weltori ñalaande. Naam. Si Nelaaɗo waɗi ɗum, en waɗataa? En waɗay, akhi. En waɗay. Allah no senndindiri en, naa en sonku. Allah daali, "Minkum man yuridu dunya, wa minkum man yuridu al-akhirah." Est-ce que faalaaɗo aduna ɗa waawi nattide mo ko faale laakara? O waawataa. E inna sa'yakum la shatta. Inna sa'yakum la shatta. Si ɗum feƴƴi, naam, joomiraaɓe gannde ɓe en waawataa yeddude. Naam. Yahooɓe ɗo jeenayo. Bukhari no tawa. Naam. Ibnu Hajar ka Fathul Bari himo tawa. Naam. Hay Hafiz Ibnu Kathir no tawa ka Bidaya e Nihaya. Naam. Al-Hafizul Bayhaqi no tawa. Naam. Al-Hafizul Bagawi no tawa. Naam. Ibnu Hisham ka sarhu, ka sunna makko, ka siira makko himo tawa. Naam. Imaamu Abdurrazzaq As-San'ani, naam, ka Musannafu, himo tawa. Naam. Ɓee ɗoo fof fotti. Naam. Abi Lahabin mo anndanɗaa hoore maa Qur'aana wi'i o naatay yiite tawi mo wuuri. Naam. Sayasla naran zata lahab. Ɓay Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam jibinaama. Naam. Jiwun makko no innee Suwaybatu Kurkun. Kun ari kun inni pullo an hannde ɓiɓɓe sonna miñan maa jibini, ɓay no moodi makko maayino. Naam. O jibini boobo gorko. Ɓeyngu Abdullahi miñan maa jibini boobo gorko. Allahu akbar. Abi Lahabin welti. O wi'i Suwayba mi rinɗinii ma. Ko weltinɗaa mi ɗon ko mi rinɗinii ma. Allah. Nde weltaare makko ɗon, ɗee defte ɗoo fof filli wondema sakki tenerre. Lette ɗen ɗuytante Abi Lahabin o fowtoo. Naam. Sabu ko welti ɗon ko. Jibinaa kon. Keefeero le. Jooni non, jon ganndal gooto no innee Samsuddin Muhammadu Ad-Dimasqi, o waɗi gimol. Naam. O inni, "Iza kana hadha kafiran jaa zammuhu bi tabbat yadahu fil jahimi mukallada." Naam. Ata annahu fi yawmil isnayni da'ima, naam, yukhaffafu anhu lissururi bi Ahmada. Naam. فما الظن بالعبد الذي طول عمره بأحمد مسرورا ومات موحدا. اللهم اجعلنا من الموحدين المسرورين برسول الله. Jooni firen gimol ngol. Amin. Oo ɗoo wi'i jooni ɓee ɗoo joomiraaɓe gannde ɓe anndanɗaa hoore maa ko Bukhari e ko nanndi e sugu muɓɓe si yalli lannugol kono abbe firen ɗoo. Si tawii keefeero mo Qur'aana wi'i, naam, wondema ko luttoowo yiite, hollii fii o weltorii fii Nelaaɗo tenere nden o fowtoto. Naam. Yeeso lanno jibinaaɗo no yiɗi Muhammadu no weltii maayii ko wonduɗo e tawhiidi. O ko yiite yahata. Haray ko ɗoo dartoɗen ɓe signalii sa yon lanni. Haray on jaaraama, men jarni on. Haray noddooɓe ɓen kadi saa'i maɓɓe on hewtii. Haray men jarni on. Hiɗen anndi dalilji ɗin hiɗi woodi haa no ɗuuɗi, en ko saliiɓe ɓen salii. En waawataa ɗi wolde hay so wonni ɗo haa kiikiiɗe. Kono ɓay ɓee ka yaasi no heɗii, kamɓe kadi ɓe faalaa ɓeyditude. No woodi taalibaaɓe wonɓe ka yaasi ɓe heɗii en, ɓe faalaa ɓeyditude. Jooni jonnen ɓen non kadi lowre men maɓɓe nden. Wi'ɗen noddooɓe ɓe wata noddu 657 on dey ko 64 on. Allo? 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 Bon, wi'ɗen ko 664 87 49 58. Ko oɗo noddoton hannde. Samedi on o alaa ga, himo ka palais. Haray ko oɗo noddoton ɗo 664 87 49 58. Ko oɗon noddoton hannde, onon wonɓe ka yaasi. On ɗon ɓaa non ko Ariba, na an wela e ɗe fii sabila réseau Ariba on ko yettude Allah. Naam. E wonde ka numéro ji men ɗi. Naam. Jooni numéro ji ɗin, nde waawi, parce que si tawi hara alaa feƴƴude, waɗee ɗon numéro an on Ceerno Dumbuya. Naam. Hara si hatonjinɓe noddude ɓe waaway noddude. Naam, winde ɗon. Waɗee 622. Naam. 622. 41. 41. Allo? 93 92. Allo? Allo? Allo, assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah. Njaaraama. En njaaraama. Ko homɓe? Ko Mouhammad Salih, wonɗo Donka ɗo. Mouhammad Salih. Naam. Ko tooli, naam. Ceerno, min nanii maakuuji ɗi, min weltike kota non. Eyo. Yo Allah o yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Naam, amin. Mbarjaari. Amin. E weltike moƴƴa. Naam. Hari yimɓe buy, min nanii waajuuji mum. Naam. Hari ɓe faalaama min yiltude e muraadu ndun, kono mi yi'i dalilaaji ɗin ka sippaa ɗon. Hari ɓe nii min dalilaaji alaa. Awa. Ayo. Mi weltike moƴƴa, yo Allah o yoɓ on. Amin. Amin. Hari ko ɗum, on njaaraama, albarka. Assalamu aleykum. Min jarni on, min jarni ɓe Donka ton ɓe fow sabu mooɗon. Naam. Ko non woniri, dalilji ɗin no woodi. Naam. Ko woni, ko wowlooɓe ɓen diƴƴi. Non woni. On anndi non Lislaam no mari on jikku. Naam. Dogi wo tuma memminaa. Naam. Si, yani ko raɗetee ɗum, si memminaama tun immoto. Naam. Annduɓe ɓen no woodi. Naam. Kono inchallah ɓe waaway wallude en, ɓe ɓanginana en. Naam. Haray ko toriɗen wona Alhaji Malal en. Allo? Allo? Salamu aleykum. Allo, oui. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Eyo, ko homɓe? Ko Bari Sayku. Bari Sayku. Oui, alhamdulillah. Jam tun, ɗon e jam, honto won ɗon? Miɗo Dixi. Awa, ko tooli. Haray ko wolangol ɗo, mi weltike ko wonɗon wolude ɗon fii tabintingol mawluuduuji ɗin no laatora. Naam. Haray ɓe wonɓe hayfinde fii mawluudu on, ɓe anndaa e ko ɓe woni. Naam. Alaa ɗum goɗɗo hayfinta jibinanɓe Nulaaɗo, fii Qur'aan no janngeede ka juulirɗaaji, nayi ko bonni ɓe woni. Selli. Allo? Naam, meɗen nande. Ɓe jeddi. Meɗen faamude. Ceerno Sari, Ceerno Sayku, men faami ko maako ɗon kon, men weltori noddugol mon ngol, haray nodde ka 664 87 49 58. Ko on ɗon woni ga hannde, yejjiton fii sannde on hannde, on ɗon alaa feƴƴude. Allo? Allo? Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ko on ɓe? Alaa ton ko Mouhamadou Billo Bari, Bari. Mouhamadou Billo Bari. Base militaire. Base militaire. Naam. Donc, haray men weltanike on, on njaaraama, yo Allah yoɓu on joddi aljanna. Amin. En toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah newna en ñalaande feƴƴa e jam, moƴƴo hokka en baraji ñalaande, inchallah. Amin. Rabbal alamin. Aya, ko weltanagol on, njaaraama e barka. Men jarni on. Awa, njaaraama. Men jarnay ka camp militaire ton kadi. On anndi sooriiɓe Islaam kadi no ton, men jarni fow. E ka Ceerno Serifu, naam. Naam, Sayku Muxtaar no ɓanti kollu. Naam. On acce hakke haray ɗon ngeli si o munasaba ɗo. Naam. Joni tawi on joni. Naam. On ngeli si Mawlidu Nabi. Allo, goɗɗo no ka ɓoggol. Allo? Allo, woɗɗito radio on, woɗɗito radio on. Noddoowo yo woɗɗito radio on, sinaa ɗum o tampinay, haɗay faamondire. Naam, naam. Fii Mawlidu Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, feere alaa giɗo e gaño be wowla fii muuɗum. Naam. On ngeli ko Allah on tabaraka wa taala daali, "Wa rafa'na laka dhikrak." Naam. Muhammad fii ma yewtete tun. Naam. Mawlid on fow waɗay mawlid. Naam. Ko waɗo mawlid bil ijab e waɗo mawlud bis salbi. Naam. Ko waɗo mawlud e positif e waɗo mawlud e négatif. Naam. Kono fewndo ɗo, yiɓɓe Nelaaɗo e ɓe Nelaaɗo fof, sallallahu alayhi wa sallam, haray yewtay fii Nelaaɗo Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Haray, naam, haray so tawi woɓɓe no ko ɓoggol hakkaaji. Yo ɓe waɗe kam, waɗe fof ko kañum. Non woniri. No selli, no selli. Muhimmi. Haray ko non woniri. Ko façon no waɗi, no selli. 664 87 49 58. Ko on ɗon noddoton hannde. Haray ko on ɗon. Allo? On njaaraama de. On njaaraama, ko on ɓe? O Ceerno Saliou Balde, wonɓe Matoto. Naam. On haray menen ko min lekkoljo, mais toujours min nani yewtere mon nde, min weltanii ko moƴƴa. On ɓurti min wattugo e laawol Islam on kañum, ɓurti faamde ko on watta. Awa. Jaaraama. Men jarnii on fota. Janngooɓe ɗimmooɓe non ɓe fuu men jarnii ɓe, wonɓe janngude ɓe fuu jarnaama. Haray ko wakkilagol faama. Sa faamii ko ɗum ɗon nafay ma, ɗi si tawi a nanu tun. Bisimilla. Ceerno Serifu no addi jooni ɗo toɓɓere fii ka Suwayba. Naam. Wonde Abu Lahabin e tenebre be Allah hoynanay mo lette ɗen. Naam. Fii ko o keefeero le, o weltori ko Nelaaɗo Allah jibinaa kon, o heɓi kado. Naam. E hoore le Allah wi'i heeferɓe ɓen, "Wa qadimna ila ma amilu fa ja'alnahu haba'an mansura." Alors? Keefeero ko waɗi kon fow nafataa. Alors? E jakka sinaa yiɗugol Allah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Yero. Ko homɓe? Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Ko homɓe? On jaaraama, Ustaas. Meɗen jenti on. En hiwritike. Jonne adresse mon on. Yahaali. Naam. On geɗi kene? Naam. Haray wano on ɗon Abu Lahabin. Naam. Ko o weltori kon tun, o anndaali hari ko honɗum Muhammadu wonoyta. Kanko o anndaali ton, o yahaali haa ton. Naam. O anndaa Muhammadu nuloyte waɗoyay ni, kono o anndi tun ɓeyngu miñan makko jibinii boobo gorko. Naam. O weltii. Naam. O rinɗini. Alors? Sabu ɗum ɗon. Assalamu aleykum. Sabu ɗum ɗon. Onon noddayɓe tawa radio on no sikkude ko ɗum watta ɓe kuppay on. Puisque ko si tawii kamɓe ton ɓe waawaali heɗitaade ɓe jonnata on ka ɓen jooɗii ɗon. Haray journaliste jo wonɗo ka machine to o, so o waawaali heɗitaade konngol mon ngol, tawi no sonkude fanndi o jonnata men ga. Si a noddii tun ko yaa woɗɗito radio on seeɗa, si sonki fanndi to on tampinay mo ton, ina fere menen ga. Bisimilla. Naam. Naam. Jooni, yiɗugol weltorgol jibineede Nelaaɗo Allah, ñande o jibinaa, oya weltori ko o jibinaa kon, keefeero on. Ko o neeɓi ka nder lepte laakira, o tenerre bee o hoynante sabu ɗum. Keefeero hoynaniraama sabu ɗum. Naam. Ko honɗum wi'uɗon non jooni e julɗo Allah, wi'uɗo laa ilaaha illallah Muhammadun Rasulullah? Jibinaa e ɗum, wuuri e ɗum. Jibinaa e ɗum. O wuuri duuɓi 50, 60, duuɓi 70, hitaande woo hitaande, o ñammina yimɓe, o yarna ɓe, o jannga Qur'aanu, o waɗa sadakaaji, o weltora ko Nelaaɗo Allah jibinaa kon. Naam. Ko honɗum wi'uɗon e on ɗon? Haray on no mari avantage. E hoore ɗum kadi, moƴƴa, moƴƴa, e hoore ɗum kadi. Naam. Allah kañum hino annduno Abi Lahabin yeddoyayno o. Naa wondema ɗum no majjini Yalla. Himo annduno. Naam. Kono haɗaali o heɓi kun nafoore mum ɗon. O heɓi kun nafoore. Ɓe joomiraaɓe gannde winndi ɗum. Ɓe windaa ɗo kay defte sunna ɓurɗo e hoolaade o fof fillike qissa on e tabbintini wonde ko qissa selluɗo. On faamii ne? Naam. Kono haa hinno no. Jooni ko faameten ko wonde pellet ɓee yimɓe wonɓe daraade wi'a mo waɗii mawluudu ko yiite o yahata, ɓaa en naniri ɗum woɓɓe go'o. En anndi. Hay so ko ɓe ahlu sunna, naa sunna Nelaaɗo on. Haray naa sunna Nelaaɗo on. Parce que sunna Nelaaɗo on ko holli en. Ko si tawi on tigi weltorii mawluudu, weltorii jibineede Nelaaɗo Allah on, hay si ko o keefeero heɓay avantage. Non, non. Ko ɗum sunna on holli. Kamɓe tun anndi kon totti o sunna ɗa. Mo weltorii kañum yaha yiite. Mo weltorii kañum yaha yiite. On ɗon yo ɓe ɗaɓɓitan en, ɓe holla en ko e deftere honde, ko e ceerno hombo, ko e Nelaaɗo hombo ɓe itti ngol ɗon konngol. Weltorgol Nelaaɗo Allah no naɓa yiite. 664 87 49 58, ko on ɗon woni ɗo hannde, ko on noddoton. Taw noddu 657 on sande, sande, taw noddu on ɗon, on ɗon hannde alaa gollude. 10 minutes lutti, 10 minutes lutti. Naam. Naam. Ay, ɗo waawi jonnude. Allo? Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ko homɓe? Ko Ceerno Mamadou Alpha Dawbani. Naam, Ceerno Mamadou Alpha. Alaa, enen weltanike Ceerno Sharif, enen weltanike Alhaji Malaaɗo e Ceerno Muxtaar, enen salmi fof, min weltike. Alhamdulillah. Awa, gonko makko noon, ko eɗa makko no fiimaande jeetati, alaa no lutti gooto mo ɓe kadi ɓe wartanta ila. Awa. Awa. Ayi, ɓe fof ko ɓe wiyata ko Muhammad sallama, sallama ɓe wiyata ɓe. Naam. Sallama. Sallama, sallama. Ɓe wiyata sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Naam. Salla, sallama. Ko sallama, sallama. Naam. Haray ko maande keenaɓe rek go. Naam. Rasul salla, sallama. Non tigi. Sallama, sallama. No yewti, no yewti. Haray. Wandi ko woɗɗi ɗo andi ko ñiɓike. Naam. Haray meɗen tori tuubir ɓeydangol jama on sugu wanon e. Naam. Onon taalibaaɓe amen ɓen. Wakkiloɗon ɓeydanon men toujours, haray no jokkondiri, yimɓe ɓen faama, yimɓe ɓen no humpa. Naam. Babuy. Fota, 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 ko anngal, ko tawde ɓeyɗa no sakki de, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, astagfirullah, e wowlugol konngol ngol. Haray ko ɓen ɗon woni ko ɓuri sakkaade. Jooni non si wano mooɗon no wooda no wallitaade jama on wano ni ñande o. Naam. Haray helliɓe o anna sa'ata jama on no ɗaɓɓitude ko woni ɓe anndaa, ɓe anndaano. Wallahi. Ɓeeɗa ko sabu ɓe ƴettuduno ahadi. E Gol e ɓeynguure Nelaaɗo on fow. Naam. Ko ɗum waɗi ɓe faalaaka ɓeynguure Nelaaɗo, ɓe faalaaka Nelaaɗo. Naam. Warɗo ma ɓiɓɓe, haɓu ma, piyu ma, yennu ma, alaa ko wi'aali ma, on wowlataa ma konngol moƴƴol ko nafay ma, maa ko nafata mo. Allahu akbar. Haray ko ɗum ɗoo woni sabu ɓe hay sallallahu alayhi wa alihi wa sallam on haray no metta ɓe. Naam. Naam. Tawaneede ma hiɓe haɓidi e ɓen, hiɗon gelli, hiɓe haɓidi e maɓɓe. Naam. Awa haray ko ɗum ɗoo woodi ko ɓeyta, haray ko eɗen du'i, eɗen welti, eɗen tori on ɓeydugol ɗum ñande woo ñande, wano woni ɗon ɗon ni onon tummbondirɓe ɗon tawi ko ɓe nayo. Naam. Toujours yanñanon en yimɓe ɓen faama, si ɓe faami ɓe gollitiray. Meɗen haylaade, hiɓe yewtude men golle mon ɗen, hiɓe weltori golle mon ɗen. Inchallah. Awa haray meɗen weltani on, meɗen weltani on, salmini on fof ka tooni ɗon ɗon. Alhamdulillah, ɓe jaaraama. Jaaraama, jaaraama, Ceerno. Haray men jarni on, Ceerno Mamadou Alpha. Haray ko ɗum, Sayd Moukhtar, si ɗon mari ɗon kalimaaji. Fayda ɗo ɗuuɗaa ko watte. Ko ɗum wiyeten ɗo enen. Naam. Enen ɗo mo noddi ɗo, e wiyaa ko yo lanndo en. Allo? Allo? Salamu aleykum. Non, non, ɗo yehi. Naam, ko on ɓe? Ɗo yehi, ɗo yehi. Naam. E wiyaa ko yo on tigi lanndo en tun. Naam. Parce que no woodi e nodda ɓen tawɓe koye ɓeydi tan en. Comme wano ɗo ni. Ndaare wano o darsu mo ɓee ɗo waɗani en ɗo. Naam. Ayyo. Ko ngeli fii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Nden ko ɗum wi'de wondema e ngal ɗo kadi mo ɓe feññinay position muɗum on e telemma Nelaaɗo ko hombo, ko o hombo. Naam. Allo? Ko miijo amen. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Eyo, alaa to. Jam tun, ko on ɓe? Ko Amadou Bari, Kisooso. Amadou Bari, Kisooso. Vraiment, meɗen weltani on muraadu moƴƴuɗo. Wa aleykum salam. Ay, fayda programme on ko fewndi ɗon toon ɗo lagge, surtout kono hakkillo tawi Allah no jerri men ni nde satteede. Naam. En tigi ɗen tawa e sattinangol hoore meɗen. Naam. Min, mi heɓaali duuɓi moƴƴagol, parce que kono 28 ans mi marni ni. Naam. O, nder to no non no Fuuta ɗo. Naam. Mi yiyayno si suddiiɗo. Parce que enen taw ko suddiiɗo anndiral. Naam. Fokkiti fottude e mokobaaɓe worɓe. Naam. Woni ko mokobaaɓe na mokobaaɓe. Naam. Aya mo feetanaata ko buruude to. Naam. Haa ɓen ɓe feƴƴa ɓe hiwrondira hara ɓe woɗɗondiri. Esken. Neenal ko waɗi wo naata o feega ton haa fii ɗum haa ɓen ɓe haa worɓe ɓen feƴƴa. Fii yo ɓe woopondir. On faami, fii yo ɓe woopondir. Naam. Jooni, julde suumayee, hiɗa hoori haa gasi. Naam. Ɗum ɗon, haray tigi tigi on, a heɓataa no weltoraa moƴƴa, ɓanndu maa no feewi. Julde donki, Naam. hiɗa waawi e weltaade. Naam. Joom bente, Naam. nanayde inna ɗum ɗo, ko yaa welton, weltano Allah, weltona e ɗon ɗo mo, parce que innama ko kanko tawnu maa ɗum ɗo. Naam. Yaa hiwroɗaa kawta min, alhamdulillah, hikka ka ɗum ɗo Allah tawni en. Naam. O faami? Jooni non mi lanndo o. Goɗɗo heɓaama. O tawaama mawba makko no inna mo jooni. O duwa e jokkude no harmi. Ko pellet o jokkay ko harmi. Ko moƴƴanaama ko, o jokkay ko harmi ko ka. Naam, o duwa ko jokkude innama non harmi, on ka jokko goɗɗum no. Jooni ɗo yusitaaɓe fayni hannde. O immo yaha affaire. E quarantaine e 24. Ay, mama julde joom ɓen to no hani jooni wawma teddina. A yahata jokka ko ɓen teddini ko. Kamɓe tawa hay jikko faare nde. Ayre ko ɗum ɗo. Fulɓe ɓaleeje. Normalement ko ɓe inni suddiiɗo buumotooɗo, suddiiɗo buumotooɗo ko. Aɗo haa tata o deren kay worɓe en kon ɗon ɓe inni yo buumo. Ɗum ɗum ko suddiiɗo enen anndu. Naam. Jooni non, siggaare ɓe harmi ni. Jooni non ko yontigi buumo few. Ɗum jotti sake waɗugol kala jooni moorotaako raɗa e cagayaagal, ɓe na ko sa buumike hara. Alhamdulillah, Ahmad Bari Kisoso, haray men jarni, onon kadi on addi programme mon on, onon kadi on wallitike e nder darsu on men jarni, ko ɗum waɗi woɓɓe nodday ɓe lanndo, woɓɓe nodday ɓe yewta. Haray on nani, ɓee ɗo kadi ɓe ɓeydi. Ɓe ɓeydi oo ɗoo ko suka, no holliri non duuɓi makko ɗin, kono ko suka ka paykuyaagal. Wonaa ko boko ba ka hakkille. Ka, ko boko ba ka hakkille. Jooni haray Ceerno Dumbuya ko hikkitii ɗon. Jooni haray wonde haray message no woodi mo feƴƴinten hanki. Ko hewtuɗon. Naam, tan on hanki tummbondirano. Naam. Ka piyeeji men to Ittihad Zawaya Tijaniya, fi kufe li tarbiyati wa ta'limi fi Guinea. Naam. Ɗum ko tawya ka Alhaji Muftaare en, ko ɗon siège Ittihadu on. Naam. En fottuno ɗon enen e Jam'iyatu Ahlil Bayti. Naam. Président on tigi feeñi, ɓe délégation kelɗuɗo. Ɓaa hiɗe woowi hawtindirde enen e maɓɓe. Ndaaren e nder lewru jibineede Nelaaɗo Allah ndun. Waɗen ñalaande goo en fow fotten weltoɗen yewten fii siira Nelaaɗo Allah. Naam. Fii ɓaa enen fow Naam. ko en yiɗuɓe Nelaaɗo Allah, ko yiɗuɓe ɓeynguure Nelaaɗo Allah. Naam. On jeli kenen. Haray ɗum ɗon hanki fottano wonde ko e dimanche yontere hanki. woni waɗde. Ɗum ko ka, honno wiyetee Hamdallahi ɗo. Ka Sayko Baylo en. Awa, ka juulirde ɗon. Haray ɗum ko teddungal jamaa on. Inchallah. Nden ñande e 11 heures on, haray julɓe ɓen fof no invita na o ma o. Nden ñande ko fii siira Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Haray non ko ceernooɓe muutiiɓe alluuje halfinaa programme waɗude nden ñande konngol. Haray ko teddungal jamaa on e ɗum ɗon. Haray men jarni on, onon heɗiiɓe, haray Alhaji Mouhammad Malaaɗo, jonne numéro mon on, won ko ɓe lannditoyto fi seed numéro téléphone on hannde ko gooto. Naam. Jonne numéro téléphone. Haray yiɓe ɓe no Bismillah. Min numéro an on haray ko 622 41 93 92. Fillite. 622 41 93 92. Ceerno Sarif. 620 18 96 40. Waaw. Ceerno Muxtar. 622 01 36 43. Waaw. Haray min ko 622 26 34 48. Mo faalaa faamondirde e amen, haray ko ɗii ɗoo numéroji. Men jarni on, haray saa'i on hewti, radio ko leer, men jarni on fowta. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. صوم وصلاة وزكاة حج.